Halo. Halo. Layang-layang terbang melayang. Layang-layang terbang melayang. Putus talinya Bang Marta tiga baru ayah. Marta sendiri. Aduh, layang-layang, aduh Bang Marta. Layanglah layang panjangku terbang melayang. Ya kalau putus talinya. Terima kasih banyak. Putus talinya, aduh Bang Marta di kamar wayang. Ai, siapa bilang aduh sayang. Siapalah bilang Bang Marta bete mau mati jadi sayang. Ya si batang jantung. Ya kalau jatuh di nyong si Bang Jangkung Bang Marta. Jiwalah manis, aduh sayang di kamar wayang. Saudara pendengar, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Cahaya Ria Mustika yang masih tetap dipimpin oleh Bapak Wandi dan Ibu Ria, diwakili bersama Bang Arif, ditanggung jawabi oleh Bos Danu Tenda, di bawah asuhan Bapak Sein, di bawah asuhan juga Bapak Repi, Bapak Anda, yang mana lenong kami masih tetap beralamat di kampung Jalan Rawarotan Kebon Lo, RT 03 RW 04, Desa Babakan Asem, Kecamatan Teluk Naga, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Sohibul Hajat yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Sohibul Hajat beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Warisan Berdarah. Cerita ini lucu, seru, sadis, menemparkan pentas di mana yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita yang berjudul Warisan Berdarah. Selamat mendengar. Namanya Ujung Kulon rumah tangganya. Mengingat si Somad menjadi seorang rampok, begal, bunuh, tukang nyot nih manusianya. Oke. Berisik, begamparin lu. Baik, ini hari sebelum saya panggil saya punya anak buah. Kira saya punya pendapat bagaimana mestinya. Maya sayang disayang padi cerai tangkai ladanya. Padi lulut si padi maya sayang disayang padi cerai tangkai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang nona. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Jalilah jali dari Karawang nona. Jali-jali dari Karawang. Matanya jeli diambil orang. Baik, ini hari cukup, tiada kekurangan suatu apapun sebagai si Somad. Baik, ini hari saya panggil saya punya anak buah. Jalo, loh keluar Jalo. Atuh ajar aja gua manggil lu kunyuk. Kagak tahu diri, udah di rumah gua numpang, tidur makan jadah. Jadi begini, gua mau ngituin, mau samper yang punya saudara yang kita yang paling tua. Kita punya yang paling tua. Iya benar. Jadi sebelum kita ke sono, gua mau tes lu punya pendapat bagaimana. Jadi berantem sama abang nih. Ayo berantem. Ayo. Ini kalau gue bacok hilang satu anak buah gua. Siap. Sini dulu. Jadi lo nggak boleh lama di rumah tangga gua. Kita samper ke rumahnya Bang Bewok. Ke rumah Bang Bewok. Ayo hari ini. Hari ini kita berangkat. Ayo berangkat. Rumah dia ini masih jauh. Jauh rumah dia mah di ono ujung kulon. Kita lambat-lambat kita berjalan. Ayo. Baik Seki, saya iringin saya punya anak buah. Layang-layang terbang melayang. Layang-layang terbang melayang. Iya. Kepiting menyapit kerang. Ikan betik, ikan betok. Pasang kuping biar terang. Biduan cantik barang segede batok. Barang segede batok. Oh, bewok yang tersebut hutan Majalengka tumpah darah. Ingatkan si bewok, belasan tahun kerjanya bunuh, rampok, kenyang ngebunuh, Mana habis mulu ngerampok. Punya anak buah 29, yang 9 dimakan kecoa, tinggal 2 ekor. Aina, satu pikiran dua ingatan. Belum tunggu pandek coba. Gedor bumi lempar kepala gimana? Waduh, cepet juga Dedi. Gua punya bini Dedi. Ah, ikut-ikutan. Gua panggil nih. Eh Yani. Iya bang. Waduh, iya bang. Kirain ada duit. Iya bang. Kirain ada duit lemes. Hei. Kenapa sih manggilnya begitu amat? Lu diajak berumah tangga sama gua. Iya. Kananan lo. Nih bang. Punya duit kita beli apa? Cih bang, emang abang gak ngeliat itu di belakang? Nah. Kan saya masakin ayam dikuningin. Ayam dikuningin? Iya. Masa ayam dikuningin? Emang abang gak suka ayam dikuningin? Baru ini loh, masak ayam dikuningin. Iya abang mau nggak? Wah, kuningin apa? Dikuningin, dicet. Oh dicet, aduh mabok ya nih. Dedi. Mabok kali dikuningin mah. Pegel punya laki jawara mah pegel. Hei. Ya. Gua namanya orang juara ya nih. Ah, di mana kawan gua banyak? Iya tahu. Ah, yang penting mah duit. Tapi emang dikasihnya sedikit. Sedikit apa? Kemarin dikasih di 2.000. Saya 2.000. Itu yang 55 itu. Apa 55? Itu yang 5.000. Ada 5 berapa? 25. Atuh itu duit gede gua kasihnya. Emang atuh 25 cukup kemana abang? Ayam aja 1 ekor udah 60.000. Eh sekarang mah beli cabe dikit aja, jangan gede-gede. Atuh nggak pedes. Hah? Nggak pedes. Mau kalau cabe 3? Ah, ada ini. Apa? Lo pengen kayak gua begitu? Silat. Emang abang mau ngajarin nong silat? Coba lo gua liatin. Ji, atuh diajarin, dilihatin. Nih, gua mau ajarin lu ya. Iya, ajarin. Ini kata gua udah bisa deh, di. Jadah nih. Pengen diajarin coba, sama enggak? Oh, begitu. Begitu. Pasang kuda-kuda. Nah. Enak begitu mah, ada begitunya. Lagi coba. Apa ya coba? Buatin. Ya, ya, liatin. Pasang kebo-kebo. Kuda kakinya berapa? Kebo. Hati iya udah. Coba. Nah, terus. Ah. Begitulah. Biar lebaran. Jangan. Aduh, abang yang aduh, kedodoran. Aduh. Ini yang puan jablay begini. Puan jablay. Coba. Itu berkepanjangan. Nih. Tuh. Pasang kuda-kuda. Iya dulu. Pasang kuda-kuda Oh. begini. Nah, dikit lagi. Ya ke sini. Nah. Lebar amat Nah, iya. Tuh, coba. Nah, terus? Udah. Bisa. Jangan duduk aja ketawa. Iya, Bapak gimana, Pak? Coba. Pak. Ya. Nah, ayo Bu tonton. Nah, sekarang begini. Badan lu masak kopi, masak apa? Mbak, emang abang, aduh, apa? Tuh. Buat besok Senenan. Makasih Bang. Ai, ai. Ya. Tuh Bang Edi yang punya lenong tuh saudara tuh ya. Ini buat, anu buat Senenan, anu buat rebuan sini tang. Tengbaran. Ji, lemes mulutnya. Ya tuh rumah. Bang. Bapak Kilang, terima kasih Bapak Kilang. Nggak, abang apa mau ngopi tang? Ah? Mau ngopi? Mau ngopi? Lu jangan ngopi jangan dah. Karena begini. Ya. Kalau anak buah gua datang, lu hormatin ya. Iya. Gua mau kenalin dulu ya. Hah? Ya. Punya laki jawara pegel. Ini janda. Emang mau janda mau tak? Ini ngegetar amat ini Ubin. Di oyak-oyakan. Pengarian kali lewat. Lewat dulu Bang. Baru dapat segini buat senenan doang ini dari si Dedi. Hei, woi. Pak. Hey. Abang ada. Emang itu siapa itu? Hati saya coba. Siapa? Siapa itu? Ugu siapa? Udah panggil abang. Saya mau ketemu. Mau ketemu abang saya? Iya. Yang ganteng? Ganteng. Bang. Abang. Dan panggil badan. Ada apa malu? Ini ada tetamu. Ada tetamu. Bawa duit enggak? Langsung pukul. Awamat lah. Kalau nggak bawa duit tetamu suruh pulang. Jangan. Ayo, gua mau keluar. Campak gua merosot lagi rem jadah. Iya, disundul tolong. Hei! Siapa lu? Bang. Lu udahan ini. Awas, gua bawa peluru. 1, 2, 3. Mana manusia itu? Semua satu kali. 1, 2, 3. Ram jadah. Tadi mah ada itu kemana tuh? Hah? Mana itu? Awas! 1, 2, 3. Monyet. Ram jadah. Sekarang mah dia udah galak. Sekarang mah galak ya. Pistol dibawa-bawa. Enggak ada. Ini udah lu sekarang. Lu udah ngadunya. Hah? Atau gua mah ngomong aja jangan ngadu. Capek. Bang. Siapa lu? Tunggu. Anak gua, Bang. Ya. Mengadu golok menjadi dikeluarin jadah pimpinan sial. Aduh. Mentang-mentang sekarang udah gede. Hei, siapa lu? Saya Bang. Siapa? Anak buah Bang. Siapa? Yang dulu kecil sampai sekarang udah gede. Iya emang kecil. Siapa namanya? Saya Bang, si Somat. Somat. Saya Somat Bang. Lo, sama siapa lo? Sendiri. Tadi temen lu kemana? Somat. Lo berbicara sama siapa? Tadi dia nanya kata lu sama siapa? Gua datang sendiri. Di situ gua sendiri. Mana kawan lu? Lu ada tuh. Hah? Coba lu laporan. Unyuk. Siapa? Oh si Jalu. Memang udah ketemu sama gua Jalu, Somat. Ada begini. Ada apa Bang? Lu datang ke rumah tangga gua. Betul. Bukan bawa rokok yang putih makan yang enak. Iya. Pukulan lu datang ke terhadap gua. Bicara sama lu. Saya begini Bang. Ya. Saya datang jauh-jauh dari rumah tangga saya. Hah? Hingga sampai datangnya saya ke rumah tangganya Abang. Bukannya saya bawa kopi, bawa rokok, saya bawa pukulan. Bagus, cakep. Jadi saya begini Bang, saya juga di rumah lagi terdampar, hidup saya sekarang lagi mandarita. Mandarita kenapa lo? Mandarita Bang. Sekarang lagi pusing. Pusingnya? Ya pusing, ini sekarang dia sama saya. Oh kagak punya duit? Atuh iya emang nggak punya duit. Hah? Lo juga sama? Udah sama dengan. Hei. Ayo. Lo tuh sendiri. Kita nama seorang juara. Pegang rampok itu pekerjaan kita. Di mana ada orang kaya, bagian kita. Melawan keamanannya kita bunuh mati. Sekarang ini, saya tahu gua punya kawan. Kawan lama bekas pimpinan gua. Namanya si Murdan. Dulu kita pernah punya pimpinan Bang. Nah, kadang-kadang dia bawa rokok yang putih. Ya. Makan yang enak, duit yang banyak. Sekarang jadi udah terdampar gitu Bang. Nah sekarang ini, lu kagak boleh lama. Ya. Kita datang ke rumah si Murdan. Kapan waktu Bang kita berangkat? Sekarang. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya yang bernama Maulana Yusuf. Asli anak Cibaliung. Saya dari kecil di pesantren oleh kedua orang tua saya. Karena ini saya rasa kangen kepada kedua orang tua saya. Ada apa ini? Sudah lama tidak berjumpa. Baiklah, saya ingin pulang ke rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Layang-layang terbang melayang. Layang-layang terbang melayang. Putus talinya digambar wayang. Aduh, layang-layang, aduh sayang. Layang-layang memang terbang melayang. Ya kalang putus talinya panjangku, putus talinya, aduh Bang Somad digambar wayang. Jalan, siapa bilang, aduh sayang. Siapalah bilang nona tidak disayang. Ya masih banyak yang punya belakang. Jalan, siang dan malam. Siang dan malam. Aduh sayang terbayang-bayang. Astagfirullahaladzim. Ya ilahi Allah Bang Dedi. Pala saya sakit amat ini Bang. La ilaha illallah. Bang Sein tahu aja nggak dapet duit. La ilaha illallah. Bang Sein nasib saya begini amat. Dari muda ape tua, ape setengah baya begini sakit-sakitan melulu. Ya Allah Ci. Hidup saya belangsak-sak amat ini. La ilah. Mana besok hari Senin. Aduh. Ya Allah. Mukuli nyabut kangkung palanya sakit. Ilah, baru-baru ke sawah mikirin jalan aja sempoyongan. Mau dibawa ke Mitra Wasada, nggak punya duit, Bang Dedi. Ilah, pusing. Hidup dari begini miskin melulu Cici. Ah, ilah. Punya laki udah dipendem. Janda, Bang. Janda udah peot bang laku kali Bang Dedi ya. Yang tukang kecrek. Anu mah tukang urut namanya Bang Limun. Kalau kaki saya habis nyabut kangkung sakit dibawa ke kebun buaya diurut sama dia. Oh, emak janda. Gua janda toh. Janda. Janda. Emang ini emak siapa? Hah? Emak siapa namanya? Gua mah namanya Empo Sarti. Posarti. Iya. Jimpo mukanya kayak Ustadz Enong. Ya ada. Jangan jemput-jemput adek gua kenapa ini? Empo orang miskin emang. Bukan, gua mah orang melarat. Orang melarat. Iya orang belang sak-saksa. Mendingan open BO, Po. Allah. Nggak laku gua mah tong. Oh, udah nggak laku. Udah BS. Aduh. Terus emak emang kenapa ini? Ini Bang, kalau dipikir-pikir penyakit saya jelek Bang ya. Oh, penyakit jelek. Kalau siang panas malam dingin. Atau emang begitu? Kayaknya ngeliat bumi sama langit jauh Bang. Oh, jauh. Iya Bang. Aduh. Penyakitnya jelek, pala saya keras, perut saya empuk. Atau emang begitu? Ini ulah ilahi lo punya bangku acan gua mah. Kemarin ngambil yayasan buat bayar utang habis. Jangan kebanyakan ngambil yayasan, Mak. Iya tong. Ntar digedikin sama malaikat. Emang kalau orang ngambil yayasan digedikan sama orang malaikat. Iya. Malaikat sayang kali sama gua lah. Aduh. Mak mau kita amprokin. Sama siapa tong? Ada orang pangkalan. Siapa namanya? Walimun. Ilahi lo, itu mah bekas laki gua. Gua kawin sama Bang Sabar, la ilaha lo, ditinggal mati, punya anak dua. Nah, punya ipar, kagak ada yang semenggah. Nggak ada sama sekali, nggak jenguk sama empok iparnya. Duh, gua panggil anak gua dari ngomong kaki gua sakit bebeneran. Udah diterapi nggak baik-baik. Alna, anak gua yang botol. Iya, Mak. Gua mah. Ambil Apa, Mak? Manggil-manggil terus. Ambil mah bangku no, Bangku. Iya dulu, Mak. Bentar, Mak lah. Dijeksi mah dijeksi, Ci. Aduh. Saya mah dijeksi nggak tanggung-tanggung suntikannya suntikan yang gede. Udah, Mak. Jangan kebanyakan duduk, Mak. Duduk, Mak. Duduk, Mak. Ya, nong sayang perhatian Iya. nong ya. Emang main ditempel, emang Mak lagi kurang sehat. Pala gua keras nong. Atau bingung, Mak. Emang pala Mak keras. Puyeng gua nong puyeng kebanyakan ngejemur kali di sawah ya nong. Mak. Ah. Atau masa, Mak? Saya nonton TV di rumah tetangga diomelin, Mak. Sama siapa nong? Oh no, Ma, sama Bang Sein, oh no, bapaknya si Ria. Lu tega amat. Anak gua nonton TV nggak dikasih. Baru gua duduk, Ma, udah ditutup pintunya, Mak. Ayo lolo jangan mentang-mentang gua orang miskin lu sein. Mak, makanya kenapa Ma beli TV, Ma? Ah, Beli TV. beli TV. Iya, biar nggak diomelin sama tetangga kalau nonton. Nggak pengen gua menong kalau kalau nonton TV kayak lu orang ngemeleng ambil aja nong bopong. Mak, jangan begitu, Mak. Susah, Mak. Susah ya. Jangan penyolongan. Nong ya kalau orang susah mah nggak enak ya dihina sama tetangga. Atuh Nong, iya, ya. Mak. Nong, Iya, Mak. coba nong lu nyetel MPCD. Nih, emang Mak puyeng bisa nyanyi, Mak? Gua mah gaya gini gak bekas nong. Bekas apa? Bekas. Bekas apa? Bekas orang gila. Ih, atau nggak mau kita punya emak orang gila. Coba nong nyetel MPCD nanti kali no Bapak Haji Ali Bewok yang punya BKBLB sekarang gua bisa nyebutnya. Ngomongnya belepotan. Nah ada Bang Dedi nanti kalau bisa disawer ntar gua bawa ke Mitra Wasada. Emak nyanyi masih kuat emang, Mak. Bisa kali sembari duduk mah nong. Dih, atau sakit sih nyanyi. Nah barang si kita nonton kalau gua nyanyi gua dilemparin. Dilemparin apa, Mak? Lo dilemparin gua nong. Lemparin apa? Batu kali gua. Suaranya kali emak nggak enak. Eh, suara gua boleh diadu nong. Ini emak mau nyanyi, ini emak. Gua mau nyanyi nong lo kali penyakit gua baik. Kali mah ya ada yang ngelemparin ya. Iya ini abang lu pesantren Iya. nggak pulang-pulang. Lagunya apa, Mak? Gua mah lagunya deritaku aja nong lah. Lagunya derita lagi aja, Mak. Ini Iya sedih kali. jasa. Sedih jasa gua tuan. Bang, derita, Bang. Iya, nong. Udah, Mak. Iya. Iya nong. Emak beli obat, Ma ya. Ya, nong, ibu rumah ya, nong ya. Yang punya bengkel BMB kali gawer. Oh, no, emang ada, Mak. Bos Hendrik, Mak. Kalau ku pikir Bos Hendrik. ku ratapi derita yang muda serti alami, terasa Bang Dedi sedih sekali, sedang ku menjadi orang miskin. Betapa hati ibu Nabi tersiksa, diriku aku lagi tinggalkan. Bos Hendrik. Mana dia Cici? Ada Cici. Ada, Mak. Coba dong sebut-sebut nanti kali. Oh, no, ada Bos Hendrik, Mak, di depan. Tuan rumah mana tuan rumah? Mana ini, Mak, tuan rumah, Mak, ya? Bos Tuan Hendrik. Bang Dedi. Coba dong nyanyi dong. Bos Hendrik. Mau jalan-jalan dong ya. Baru kini ku sadari apa yang telah terjadi, Bos Hendrik. Bagiku, bagiku ujian diri, musibah menimpa diri, Bos Hendrik. Ku tabahkan, makasih Bos Hendrik. Dalam hati Bagi duit dong. Alhamdulillah. menimpa diri. Kita Mak, oh, udah Mak jangan jalan-jalan dulu Mak. Jangan kebanyakan berdiri. Udah duduk aja Mama. Tuan rumah sebut-sebut dong. Iya Mak, bahasa Ipul aja Mak ya. Kenapa Mak? Cici. Baru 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 kini ku alami apa yang Bang Dedi udah alami. Bagiku, bagiku ujian diri, mungkin takdir ilahi. Tabahkan dalam hati, Bos Hendrik. musibah telah terjadi. Mak, Apa dong? itu mah alhamdulillah ada yang ngebagi Mak dari Bos Hendrik. Iya, Bos Hendrik, Iya. terima kasih ya. Kebeli mah obat mama ya. Gua mah nong kalau nggak kebeli obat yang mahal mah beli rombongan pagelino aja nong. Emang ada Mak? Ada di warung yang 2.500. Yang goceng dua Mak. Ya mending 2 hari kepake. Ya, mama sebelah-sebelah minumnya kali. Ah, nah, Iya Mak. gue pikir abang lu kenapa pesantren nggak pulang-pulang? Iya abang Mak, lu. ini udah lama udah kangen ini Mak. Iya, tahu sendiri lu punya encang ada yang inget ke rumah. Iya Mak, bagaimana Mak? Orang miskin mah nggak ada yang mandang, Alna orang susah mah. Selalu dicuci maki sama tetangga, Alna. Iya Mak. Mak, Apa nong? no Bos Hendrik mau ngebagi lagi Mak, paranin dulu ya. Ambil nong ngumpulin. Iya, no, Mak sini Mak. Oh saya. Iya sini, no dipanggil no. Di bot tanggal banjir tanggal 24 Ini beda. banjir 24. Jangan Mak jadi dengan udah buat beli obat dulu Mak. Nah. Ini lenong mana Alna? Oh no, lenong orang ono kembangan Mak. Ya gua mau ikut keluar ras malah. Udah Mak duduk dulu dah, duduk dah. Ya. Rumah pada bongkar karena gua pengen dibedah sama pemerintah. Mana Mak, belum ditengok nengok-nengokin Mak ya. Gua merumah orang-orang mah pada kaya, gua mah mereot. Udah Mak, kita sabar aja dulu Mak. Kali besok-besok. Besok-besok dibedah kali nong ya. Iya. Jangan rumah kita gua mana tidur di balai kebocoran. Ini udah musim hujan Mak ya. Ini abang lu kenapa belum pulang? Nggak Gua tahu Mak, ngejenguk tuh nggak. abang. Ngebel kagak, usup lu ya Allah. HP-nya digadein kali Mak. Diblokir kali nama gua. Ih, kali digade buat ongkos. Alna, Iya Mak. jadi orang miskin begini amat. Iya, Mak. Gua selalu dihina sama tetangga, Alda. Udah, Mak. Jangan memandang gua orang miskin. Nasib malah jadi begini. Badan nasib malah Udah, Mak, jangan dipikirin, Mak. Ya nasib malah begini, Alda. Nasib malah di badan, Mak. Udah, Mak. Alda, mah benerku benernya. Apalagi masalah sama orang. Perasaan mah paling bener, Mak. Tapi di muka orang mah selalu disalahin. Udah, Mak. Kesalahan mah di mana, Alda? Sama, Mak. Kalau orang susah mah selalu dicaci. Nasib mama tidak bersalah sama orang. Tapi Mbak selalu disalahin di muka orang. Bagaimana penyakit mama ubah? Udah, Mak. Udah, jangan terlalu dipikirin omongan orang, Mak. Mbak selalu diomong. Mbak selalu disalahin sama orang. Cuma gara-gara lu doang, gua udah gak dikasih ke rumah. Gua gak boleh ke rumah tetangga Alda. Cuma nanya anak doang. Masuk malah anak sama orang tua jangan disangkut pautin Alda. Namanya lu masih kecil gak tahu apa-apa. Tapi orang tua di muka dia gua salah Alda. Gua ngebela anak. Udah, Mak. Percuma kita mau nangis apapun. Tetap dihina, Mak. Gak ada gunanya nangis terus, Mak. Cuma nanya lu gak boleh bilang tetangga. Orang tua dibawa-bawa jangan, bilang jangan. Orang tua sama anak lain. Ya Allah, gua sih kenapa nasib gua begini Allah. Selalu salah gua di muka orang. Perasaan gua mah paling bela sama tetangga. Tetangga ada sakit berapapun gua yang ngerikin. Tapi gara-gara lu doang Alda, gua gak bisa. Gua gak dikasih rumah injak ke rumah tangga dia Alda. Udah, Mak. Udah intinya kita sabar, Orang Mak. tua yang mana anak gak bela sama orang anaknya. Udah, Udah, mungkin Ma. anak dicuci maki sebagai Udah, Ma. anak gua. Udah pasti gua walaupun Udah, sakit-sakit. Ma. Udah jangan anak begitu gua bela. terus. Takut tambah lagi, Mak, sakitnya. Percuma, Mak, kita nangis apapun tetap dicaci maki. Selalu salah gua di rumah muka umum. Perahan mah gua paling sayang sama lu. Alna. Iya, Mak. Jadi orang miskin emang gak enak Alna. Selalu di muka tetangga gua salah. Cuman hanya ngebela lu gua sampai nggak dikasih nginjek rumah tangganya. Salah di mana gua? Ada di mana gua kesalahannya Alna? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Coba nong lihat siapa tuh di luar. Ada orang tak kagak ini rumah. Mak, Siapa? suara abang kayaknya, Mak. Mak, Mak. Yusuf. Sup. Bang Usup. Usup lu udah hadir toh. Udah pulang ke pengalaman kita. Mas sehat, Mak. Gua sehat tapi Usup pada lu dicuci maki sama tetangga. Mak kenapa, Mak? Emang ini? Gara-gara si Ana doang rumah tangganya kotor. Sebagai emak lu nginjek rumah tangga dia, gua gak dikasih, gua diusir, disepak begitu aja. Orang tua yang mana usuk? Mak, udah dibawa ke puskesmas, Mak. Udah belontong baru-baru dibawa ke puskesmas gua beli bodrek juga nggak ada. Tumbukin daun bebadotan ke, Mak. Dan bebadotan mah gatel usup gua. Obat rombongan, Mak. Rombongan aja usup yang 2.500. Mak emang sebenarnya sakit apa sih, Mak? Gua bilang usup, semenjak orang tua lu tidak tiada di dunia, selalu emak mengeluh sakit-sakitan. Walaupun gua sakit, gua terpaksa ngempanin lu supaya lu pada gede, supaya jadi orang. Mak, Ada apa? maafin Usup, Mak. Usup tadinya pulang ingin minta kiriman dari pondok pesantren. Kenapa Mak 2 bulan udah kagak ngirim-ngirimin? Makanya Usup pulang, Mak. Usup jangan lagi katanya untuk ngejenguk lu ataupun ngirimin lu di pesantren di Kasbitung. Bukan cingru di lu pesantren tapi keponakan yang gak kesampean gua mau berobat ataupun. Maafin Usup, Mak, kalau Usup pulang selalu minta duit, Mak. Usup belum jadi anak yang bangga, Mak. Maafin Usup, Mak. Usup sebenarnya kagak pengen pulang, Mak. Beras sudah habis. Sayuran yang Mak kirimin bulan lalu udah habis, Mak. Seharusnya Usup, Mak, yang jadi tulang punggung, Mak. Semenjak kepergian orang tua laki, Mak. Maafin Usup, Mak, ya. Usup, lu tahu sendiri lu pergi pesantren, lu dipondokin sama guru lu, tapi emang biaya kagak ada. Guru lu syukur, alhamdulillah, Mak, terima kasih kepada guru lu, Usup. Maafin Usup, Mak, selama ini, Mak. Usup kalau pulang minta beras, pulang minta beras. Usup. Udah 3 bulan, Mak, kagak ngelongok-ngelongok. Iya, gua bukannya nggak perlu. Gua bukannya nggak sayang kepada anak yang paling tertua. Iya, Mak. Orang tua yang mana sih yang nggak sayang kepada putranya satu-satunya? Tahu sendiri kan encang-encang lu udah nggak pada ngeruin ataupun tidak ibah sama empoknya yang di kampung. Iya, Mak. Gua juga bingung, makan pagi sore kagak. Sehari pun gua nggak keluar-luar, gua takut. Sedangkan si Alna ataupun dia walaupun metik kangkung ataupun nyabut bayam, gua selalu di rumah gua mengharapkan adek lu yang di sawah ataupun di kebun. Hujan kehujanan, panas kepanasan, namanya seorang perawan. Seharusnya sebagai seorang perawan kerjanya di pabrik. Ini andai kata di pabrik, adek lu siapa gua yang mengurusin Usup? Iya, Mak. Sebetulnya Usup juga di pondok itu tidur kagak mau pulas, makan kagak mau kenyang, Mak. Bener, Tom. Rupa-rupanya Mak lagi kurang sehat. Bener, gua mau ngebel, gua maunya HP, HP gua udah dijual. Saya waktu kecil pernah ngedengar katanya Emak masih punya saudara. Bener, Tong. Iya, Mak. Itu namanya abang baba lu. Oh, abang baba saya. Iya, gua mah namanya orang Melayu baba lu. Iya, siapa, Mak? Itu namanya encang lu, namanya Mardan. Mardan ya, Tong, ya. Iya, Mak. Yang pertama emang itu encang lu. Cang Murdan. Iya, yang kedua baba lu. Oh, Ada baba lagi. saya yang kedua. Iya. Oh. Yang paling bontot. Iya, iya. Ada lagi yang paling kaya. Tapi walaupun kaya nggak juga nggak inget sama empok iparnya di kampung ataupun bersama ponakannya. Sekarang begini aja, ya Usup. Iya. Pergi aja lu ke sono ya, ke rumah encang lu yang paling kedua. Saya disuruh ke sono. Iya, nanti andai kata lu minta apa alamatnya, Iya, lu iya. minta anterin, ataupun andai kata encang lu nggak mau, mending lu pergi aja sama Alna ke rumah encing lu. Oh, jadi Usup sama Ade Usup berdua. Iya, nong ya. Jadi Usup perginya ke Cang Murdan dulu. Bener, ke encang lu yang paling tua ya, nong ya. Oh, Iya. minta alamat. Minta alamat encing lu yang paling Iya. kaya. Sebab Usup makan lagi kecil udah dipesantrenin. Iya. Jadi kagak tahu apa-apa. Sama Begitu. gue juga usum nggak tahu ada ipar gue kayaknya di Iya, mana. Mak. Jadi nanti saya minta alamat ke Cang Murdan, baru saya ke Cing Suherman. Iya, Sung Herman. Ya Anak, udah, Mak. Biarin anterin abang lu, biarin mama di rumah aja ya, Nong ya. Iya dong, Mak. Mak, ini yang tadi buat pegangan di jalanan ya. Ya dan ntar nanti Nong lu ongkos naik mobil aja ya. Ada Bang duit 20.000, Mak, udah cukup Bang ya. Ya, yarin gua mah di rumah ntar gua mau ngutang bubur aja lah. Saya izin, Mak ya. Saya pengen ke rumah Cang lu. Cang Murdan. Andai kata di sono yang terjadi nanti Usu bawa berita ke rumah lagi, Mak ya. Ada kata lu ke rumah encang lu, Iya. nanti diantar ke sama encang lu pergi ke rumah encing lu, andai kata hasil nggak hasil lu bicara sama emaknya nih kamu. Iya, Mak. Nong ya. Usup izin, Mak ya. Iya toh. Aduh, anak gua baru pulang gua kasih suruh kencangnya. Hati-hati ya Nong ya. Mas sayang sama Usup. Ah, Mas sayang sama Usup. gua sih kalau nggak sayang nggak jadi lu Usup. I love you. Gua sama si Dedi gak sayang. Alna, Si Dedinya aja kita sama gua. berangkat. Ayo, Mak ya. Ya. Anak pungut gua si Dedi tapi nggak inget sama gua. Udah 2 tahun si Dedi gua arang ke rumah-rumah gua. Bang Sein, saya mau masuk ke rumahnya. La ilaha illallah. Apa guna berkain batin? Rasa-rasanya perjalanan masih jauh. Nah, Apa guna Adapun berkain akhirnya. batin? tinggal kita datang. Kalau tersebut epok tempat tinggal. Ingatan si Murdan dulu pernah mimpin punya anak kebuah. Belasan tahun tidur di hutan. Panas kepanasan, hujan kehujanan. Oh, abang Bang Murdan. Iya. Sekarang mau udah jadi orang kaya ya. Sekarang gua udah berkeluarga, udah kembali ke masyarakat. Kan dulu abang di hutan. Dulu di hutan nggak? Hutan Tete. mana yang pernah gua tidurin? Tetenya ada 12 ya, abang. Gunung mana yang belum pernah si Murdan sapa? Oh, gunung mana? Coba lu tunjuk gunung mana yang belum pernah si Murdan sapa. Iya, gunung mana? Renjana, Kulon, Wetan, mau udah habis diajak aja. Oh, Bang Murdan jago. Jago gua. Kebluk. Kebluk. Tidur di goong. Goongnya bulat. Tidur di kampak. Kampaknya gepeng. Tidur di bedil. Bedilnya bengkok. Tidur no tabunan. Kagak sanggup bang tiada. Apa Ah, baik ini hari. Sebelum si Murdan samper isi rumah tangganya, kedor bumi lempar kebelan uji pendapat bagaimana mesti. Saya punya istri. Balu? Iya, ada apa bang? Ayo. Mau apa manggil-manggil bang? Bukan begitu, namanya bini jawara boboreh apa? Nih bang, kita mau salaman dulu. Balik. Ya ada. Kan saya mah sopan bang. Sesopannya sama laki. Laki lu jagoan jawara. Ah, iya. Ini abang mau apa manggil-manggil saya? Bukan begitu, ini anak mana ini anak? Tahu no, lagi tidur raya lagi di dalam ya, bang. Zaman sekarang baik. Mana anak tuh Neng? Rista. Tuh lagi nggak bungkel bang tuh anak tuh. Baik. Emang kerjaan belajar nggak mau tuh anak. Iya bu. Lu lagi ngapain Neng di dalam? Neng lagi main di dalam. Oh main. Iya. Gue lagi ngebungkel Neng. Tuh ngomong bapak lu tuh. Apa bang? Dari mana aja lo? Main bang. Main. Emang anak sekarang gue lagi puyeng sebenarnya main. Puyeng kenapa? Lagi pusing gue mimpin ini apa mikirin tuan rumah nih lo ketemu. Tuan rumah belum ketemu. Belum ketemu dari siang. Hilang tuan rumah. Ramjiada. Gua kira gua lihat di janur dari Depok gua ngider-ngider. Mana re subur? Gua mah kabongan main di rumah saudara begini. Apa kakak ngerokok? Rokok ya gua samsau gua dibagi sama kawan. Sebut-sebutin bang. Ramjiada iya gua mah tukang undang ini. Ya masih aja kok nyebutin orang. Boleh dah ini mah. Tuh bang ada yang ngebagi tuh jangan ngedumel aja. Kayak gini gua nih. Kita dia mah. Malu? Iya bang. Coba gua namanya pikiran lagi pusing. Coba dah lu ngopi dah, gua sediain kopi. Oh jadi abang pengen ngopi? Iya. Oh iya dah. Kopi apa bang? Kapal selam mau bang? Apa kebakar kalau kita mah. Ya udah. Kita ucapin tuh buat tuan rumah, terima kasih. Iya buat tuan rumah ya. Coba dah. Senggol-senggol selalu. Buat Babak Gila masih ada Abang Usung. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang Bapak Gilang yang mana dia orang. Mari, mari, mari kita pergi ke Tanjung Perak, panggil satu taksi, kita soraklah bersorak. Tanjung Perak, Tepi laut, siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong biul, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Bang Dedi, Bang Dedi, masih buat Cide yang punya depan. Terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama kita duduk dengan jumpa, Datang kawan saya, itulah dia orangnya. Bapak tuan Mari, rumah, mari, mari, kita pergi Tanjung Perak, panggil satu taksi, kita soraklah bersorak. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong biul, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Ainan, Bang, mana si abang? Neng, kayaknya tadi ada yang gegedebukan aja depan Iya. rumah kita. Iya, Siapa siapa, kali? Bu, ya? Iya. Iya. Dari tuh bu, tuh bu, tuh. Itu siapa ibu? Iya. Salam. Waalaikumsalam. Bang Murdan. Iya benar Iya, itu betul. laki saya, kenapa bang? Benar katanya. Benar. Coba masuk. Kok Iya bang. Iya. Iya. Ada Bang Murdan, Ada bang, lagi Coba. istirahat. ada kawannya. Oh, ya udah, ntar Iya, saya iya. bilangin dulu ya. Bang, bang, ini ada kawan abang nih katanya nih. Main dia. Ada kawan abang. Oh, wah. Lagi pusing begini ada aja. Siapa tuh? Siapa tuh? Siapa tuh? Siapa? Mata gua lagi pusing kelihatan. Rasa-rasanya sekelebatan pakai si bewok ini. Saya baru sampai. Woi, woi. Bewok daripada kawan si Murdan. Bagaimana kabar, Wok? Baik. Saya kemari sama kawan-kawan saya. Sama kawan? Bang. Si Somat. Somat. Ya. Kau min kecil emat. Emang di bentengan lu kurang pan. Baik. Ya. Kalau Bang Burhan. Iya. Saya datang ke rumah tangga Bang Burhan. Ya maksud lu. Bang Burhan bekas pimpinan saya. Ya. Pantas sampai saya nggak bodoh. Dididik sama abang. Ya. Keadaan bang. Ya. Saya hidup di dalam hutan. Ya. Hujan kehujanan, panas kepanasan. Ya, kadang kirim rokok, permakan, ternyata gagal Bang Burhan. Begini, Wok. Belasan tahun gua mimpin lu orang. Iya. Bukan gua nggak ingat kepada kawan. Ya? Dikarenakan gua kesibukan di rumah tangga. Lu tahu kan? Semenjak gua pindah ke Depok udah mempunyai keluarga. Betul? Iya. Bukan gua kagak ingat sama lu orang. Sekarang gua mau tanya. Iya. Maksud lu di hutan datangnya ke rumah tangga gua ada? Oh! Abang tuh sendiri. Iya. Kita nama seorang juara bang. Begal rampok bob. Kantong kosong harus di sini. Iya. Permakan kudu cukup. Rokok pengen putih. Saya betul-betul bersama abang. Jadi begini. Iya. Rasa kesusahan lu mengadu kepadaku. Betul bang. Dikarenakan gua adalah mimpin lu orang. Dari bodoh sampai penter lu sama gua. Iya. Boleh dikatakan hutan mana yang belum pernah kita sah. Nah itu bang. Panas kepanasan. Hujan. Betul. Bego goblok lu penternya kepada gua yang mimpin. Iya. Ini hari gua juga nggak bisa bentangin ter. Maksudnya bang? Sekarang begini ya. Iya. Lu berangkat dulu dah di Lebah Kulon. Rumah siapa? Iya. Lu berangkat ke Lebah Kulon. Hah? Di situ ada warung kopi, lu tunggu dah. Sebab itu pegangan gua. Oh, di situ ada tukang kopi. Iya, ada tukang kopi. Hah? Itu pegangan gua. Karena kan gua udah kembali ke masyarakat. Nah, gua dipercaya wok sama orang terkaya. Jadi keamanan. Iya. Sekarang lu minggir lu dah di situ ngopi. Bagaimana kebutuhan lu ngomong aja kepada gua. Oh iya bang. Sebab apa? Belasan tahun kita adalah di hutan mengembara. Lu adalah yang boleh dikatakan anak gua. Iya bang. Lalu diam dulu dari pojokan dah. Gua juga emang lagi pusing nih. Pusing kenapa? Gua tidur kagak mau pules. Pulesnya? Banyak nyamuk. Emangnya banyak nyamuk. Alamat apa ini gua? Terasa kayaknya amat terus. Saya datang ke tukang kopi. Masuk abang bagaimana bang? Lu tunggu di situ. Di situ ada kerjaan buat lu. Oh, kerjaan. Iya. Karena kan gua kan udah dipercaya. Iya. Ini gua ada gelagat, ada alamat. Bang tidur kagak mau pulas. Ada apa di dalam? Kapan waktu saya datang? Sekarang lu berangkat. Selamat tinggal. Ya. Ayo. Bingung ini, ada alamat apa? Baik, saya tunggu di mana di dalam rumah. Bang, ngapain? Rasa-rasanya sama ini, Nong. No ada mobil merahnya, mikrolet yang kareng kelima. Coba roman-roman sama dia ini rumahnya. Dulu macetnya warna hijau, kuning ke seblok Walaksa kelima. Bang, bang, ngeliatin mata jadah. Ini rumah Bapak Murdan bukan? Oh, orang baru. Orang Wonosobo kali ini mah. Bang, ini rumah Bapak Murdan bukan? Iya, iya nong, benar. Coba abang ketok dah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada orangnya nong. Ada bang. Siapa ya? Ada tetamu nih. Oh iya bentar. Tuh bang tuh. Bininya ya suaranya ya. Ada apa Bang. ya? Iya. Tuh. Ini emang siapa? Cang, Ya, sehat Cang. alhamdulillah. Ih. Ih, ini mah keponakannya laki saya ya? Benar, usup ini Cang. Aduh. Oh, Tahu mau Saudara. Sendiri masih diembat aja ini. Sepupu. Sel dari. Iya, baru inget saya keponakannya laki saya kan? Iya, Cang Iya, ada. Usup. Ada di dalam. Tolong dipanggilin. Oh iya bentar ya. Iya. Bang. Abang. Ada si Usup nih bang. Si Usup bang keponakan abang. Waduh, Baru ngeliat lagi kumis udah tebel bang. Cang kita seram amat ini. Cang. Ai. Salim dong, salim. Yang siapa ini? Usup, Cang. Si Usup. Anak Baba Salim, almarhum. Wah, wah, tong. Iya. Udah besar begini. Udah Iya, gede. Usup. Yang dulu dia encang anterin ke pesantren. Bener, bener, bener. Iya. Malu, ponakan ini. Ai. Ini lu. Ai, dari jauh. Udah gede ya? Udah gede. Udah gede. Encang kagak kenalin. Ini Iya. adek saya, Cang. Udah perawan ini. Aduh. Bagaimana malu no kabar di sono? Ya, dibilang sakit, ya emang sehat. Dibilang sehat, emang Iya, sakit ya, Nong iya. ya. Sakit ya. Gimana? Jadi lagi sakit. Saya mah begini aja, Cang. Iya. Maaf kalau ngeganggu waktu Encang sama keluarga ya. Sama Encang yang cewek. Iya. Saya mah kemari suruh minta alamat doang. Oh. Mau nanya. Coba dulu Sup, namanya gua mau keponakan ya. Iya. Baru ini ketemu ya. Bener. Coba malu masak air no, di belakang noh, coba noh. Nong. Aus perjalanan dari Cibaliung saya. Sup. Iya, Cang. Ini maksud dan tujuan lu nyampe nya ke rumah Encang apa gimana? Silaturahmi apa gimana? Saya sebenarnya mah ke satu emang silaturahmi. Iya. Cang emang udah lama saya punya Encang, Cang Murdan kata emak. Ngan saya mah di mari sebenarnya mah ya mau minta duit sedikit mah minjem dah bahasanya mah. Ini lu, aduh gua jadi serba salah perjalanan jauh. Lu ambil bangku, coba meja. Keponakan gua ini satu-satunya lagi nggak lagi dah. Iya. Ambil bangku duduk coba. Ini anak Encang yang bontot. Iya. Ai. Ade lu. Iya. Ada gitu bangku no. Saudara ya. Iya, Cang. Ya udahlah, apa emang rumah Encang begini? Iya. Ya, sepi rasup, namanya apa adanya. Benar. Ya, air coba. Aduh, perjalanan jauh. Tadi ke Usup nanya-nanya, Cang. Aus, iya nong. Saya mah di mari mau minta alamat juga, Cang. Katanya ada saudara emak, saudara baba yang bontot. Ada emang. Bang. Oh emang ada. Ada emang. Ai. Si Suherman. Oh Cing Suherman. Iya, berarti saya mancing. Adek dari bapak lu. Sama. Oh, iya. Encang tahu lokasi rumahnya. Tahu ini. Lu disuruh sama lu apa bagaimana? Disuruh sama emak. Oh, katanya minta alamat Cing Suherman sama Encang lu noh, si Murdan begitu. Iya. Dan maksud tujuan lu minta alamat encing lu Suherman. Oh, Mas Suherman. Iya. Encang tahu kira-kira. Tahu. Sekarang begini, Sup. Iya. Lu perjalanan jauh lu minum aja dulu. Benar. Usup minum dulu ya, Cang ya. Iya, istirahat dulu dah. Coba dah lu istirahat dulu tuh. Malu, ajak ke dalam, ajak. Ajak ke dalam noh, Nong. Ajak ke dalam. Ajak ke dalam. Pusing, merasa bingung si Murdan malam. Ponakan sampai dari jauh, tiba-tiba emaknya sakit. Lo kan minta uang buat ngedeksi. Harus cari tahu maksud dan kedatangan dia sampainya ke rumah tangga si dia. Sup, mari Iya, dong. iya, Cang. Encang madu, kangkung tua dimasak. Kelolodan saya. Kenyang dong, udah kenyang. Kenyang. Nah, Yang lu masak apa, no? Udah kenyang udah. Udah kenyang. Aduh. Aduh. Ponakan jarang ketemu ini, wajar. Iya. Ketemu lagi. Wajar kita empanin enggak? Kalau makan jangan suka nyariin ikan, Tong. Ya, pada basah. Kalau makan jangan suka nyariin ikan. Iya. Atau kelelep saya. Cang nggak punya Iya. empang. Terus gimana, Cang? Ingat. Ingat, ntar Iya, kita iya. catetin. Bang Cang ngambil alamat dulu buku ya. Bener-bener. Tunggu Iya. bentar sebentar. Udah kenyang, Nong. Rumahnya gede, iya. Iya, punya mobil. Aduh. Sup. Iya, iya, Cang. Kalau gua omong juga lo takutnya ketelimbang lupa. Bener, sifat bener, bener. Manusia. Bener, iya. Sekarang Cang catet alamatnya. Encing Iya. lu, Suherman. Ya. Iya, iya. Nih, lu ingetin lu apalin ya. Benar, benar. Iya. Kampung Cilandak. Kampung Cilandak. Desa Bebelokan. Desa apa, Cing? Desa Bebelokan. Desa Bebelokan. Iya. Oh, emang ada ya? Emang itu nama kampungnya. Oh iya. Sepengetahuan Cang lu mah. Terus, terus. Iya. Kecamatan Cibecek. Kecamatan Cibecek. RT 023 RW 039. Oh. Pasangin. Iya. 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 Nih alamatnya yang lu pegang nih. Sempang lu lupa. Ya. Oh iya. Nah, Sempang lu lupa. alamatnya. Nanti kita tanya-tanya dah. Iya. Jangan dibuang. Iya. Bukannya Encang tega kepada ponakan. Benar. Sebab Encang juga di banyak kerjaan di rumah. Iya. Hah? Jadi Encang nggak bisa nganter. Nggak bisa nganter karena Encang kedatangan kawan Cang, kawan lama. Oh iya. Kawan iya. udah puluhan tahun baru ketemu, baru Iya. Cang taruh di warung kopi. Benar, benar. Ya. Jadi begini Sob. Iya Cang. Sob berangkat aja. Benar. Ke rumah Encing Suherman. Iya. Kalau ditunya tanya itu dapat alamat dari mana, sebut aja Encang. Iya, iya. Dari Cang Murdan gitu bilang. Benar, benar. Ya. Udah Cang ya. Iya. Saya berangkat. Ini lu mau berangkat sekarang. Berangkat ke rumah Cing Suherman. Dulu. Iya. Encang yang puan mana ini? Malu. Mana dia? Coba. Mana dia? Iya, Bang. Itu nih si Usup kan mau berangkat. Oh. Ke rumah Encingnya. Iya. Iya. Itu lu ada 70 mah itu yang kemarin gua kasih yang menangan ngadu ayam. Ci, tar dulu kita Coba lihat kasih dulu dah. dulu, Iya, Bang, tar dulu. 70 ya? Enggak mah 25 ada 25. Jadi saya diongkosin ini, Cang. Bukan begitu, Sup. Iya, iya. Rasa enggak teganya Encang kepada ponakan. Aduh, baru nih. Sebab lu Cang. ponakan Cang satu-satunya berdua sama ade lu. Benar. Ini ada 70, Bang. Baik. Itu yang kemarin itu enggak ada yang merah. Kagak ada, Bang. Yang kemarin gua habis ngadu ayam. Ih, udah dibeliin beras sama saya. Abis ini gua. Tong. Cukup tak kagak itu? Hah? Ini lu kagak cukup, lu cukup-cukupin dah ya. Yang namanya gua sama ponakan. Di jalan, Bang. Jangan sampai enggak. Iya buat Kebeli beli es teh jus kelapa dah. sama lu. Iya. Lu beli esnya ya lu geragokin Ah. ya. Ya Cang ya. Usup berangkat Cang ya. Cang. Ya. Hati-hati ya, Su. Ya, Nong. Hati-hati ya, Nek. Ayo Nong. Kita sejalan-jalan ya Nong. Yuk. Bang, itu emang dia mau kemana, Bang? Itu malu nih di sini dong tonjokin. Si Usup yang namanya keponakan abang. Iya. Biarpun namanya bapaknya udah enggak ada. Iya, Bang, udah meninggal ya, Bang udah ya? Meninggal Bang Salim. Sebab yang namanya abang sama ipar enggak ada rasa ipar. Iya, Bang. Apalagi benar. keponakan. Apalagi keponakan, Satu iya, Bang. darah abang. Nah, yang abang belum tahu nih si Usup ada apa ke rumah. mancing Suher. Oh, belum tahu maksudnya ya, Bang? Iya, belum tahu maksud. Sebab dia dari jauh. Gua dapet kabar emaknya sakit. Gitu. Iya, emang katanya, Bang. Dia bilang mah penyakitnya aneh. Aneh? Aneh, dia bilang mah susuk gitu. Bagaimana, Bang, anehnya? Orang palanya dipencet keras, perutnya dipencet empuk. Atau semua nggak begitu, Bang? Ini. Pengen tahu perut keras. Pengabaran susup seperti apa? Oh iya udah. Ya dah. Iya, Bang, ayo kita istirahat. Terima kasih. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Semoga ada lagi lah. Jangan banyak rokok. Banyak banyak rokok ya. Dari siapa itu? Dari Bang Jaya. Jaya mana? Jaya Ono, Kampung Cogrek. Oh, pimpinan juga ya? Iya, majikan gua itu. Iya dah. Nah, tuh. Cina dia ada DP tanggal 24. Kita ucapin dah. Siapa lagi itu, Bang? Bang Nat. Nat. Juga. Oh, teman. Iya dah. Tuh. Jauh amat. DP tanggal 10 di Bekasi. Iya. Latif sebutannya. Orang seberang nih tempat tinggalnya. Ingatan. Apa itu? Lewat doang itu mah, Bu. Ingatan si Latif, belasan tahun bekerja jadi saudagar kaya Suherman. Bekerja jadi keamanan yang dikatakan enteng-enteng berat. Entengnya nerima gaji, beratnya nerima tamu yang kagak diundang. Baik, sebelum saper majikan, benar bumi olehkan badan bagaimana mestinya. Apapun, samper saya punya kawan. Apa lo? Ngeliatin gua. Batalan dari kaki. Oke, ini yang tersebut Serang Banten tempat tinggal. 18 tahun menjadi seorang keamanan di rumahnya Saudagar Sohaib. Abai, sebelum tengok saya punya pekerjaan. Katanya mau gua biduan kali. Banyak kawan kita bang di mari. Kita ucapin alhamdulillah dari Bang Jailani atau Bang Jahe yang punya kampung Blingbing. Iya, terima kasih Bang Jailani. Baik, sebelum saya tengok saya punya pekerjaan. Kirba dan bagaimana pendapat Mas? Tunggu pandai kawan. Sampai di rumah cengkeh. Waduh, gua keluar dia masuk. Bang, Assalamualaikum bang. Itu tukang keromong. Bang. Ya. Gua bang sampai. Siapa lu? Latif. Latif. Iya. Emang lagi gua arep-arep lu, Tip. Iya, Bang. Bang. Ya. Saya di rumah bingung, Bang. Maksud lu? Kita kan bekerja di Saudagar Kaya. Kita kan sebagai centengnya. Ya. Kita cuti sudah sebulan bahkan 2 bulan. Betul. Takutnya majikan kita takut ngarep-ngarepin bang. Oh jadi maksud lu? Iya. Lu khawatir? Khawatir. Ya. Yang namanya kita menjadi seorang keamanan boleh dikatakan enteng-enteng. Nah, betul. Entengnya saat kita nerima gaji. Nah. Ya, beratnya apabila ada tamu tengah malam yang tidak diundang. Nah. Tuh. Betul. Gua juga merasa kepikiran. Betul. Karena emang kita ngomong cutinya 1 minggu tapi ternyata 1 bulan kita belum tahu. Sekarang begini dah. Gimana, Bang? Lo jangan minta diseduhin kopi. Kita berangkat, kita tengok kita punya pekerjaan. Ini hari, ayo kita berangkat. Baik, iring chef. Hatiku gembira, riang tak terkira, mendengar berita kabar yang bahagia. Ayahku kan tiba, datang dari India, membawa boneka yang indah jelita. Oh sayang. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Ku ayun-ayun boneka baru untuk hadiah ulang tahunku. Boneka yang indah, pandai main mata. Tidurlah hai si buyung, juwitaku sayang, oh sayang. Boneka peot berbaju merah, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Ku ayun-ayun. Aduh. Aduh, rame. Iya, terima kasih. Janganlah. Bodoh amat. Emang iya? Kumpulin dulu iya. Aduh. Pakem remnya. Aduh, capek banget ya. Aduh, Bang Zain. Alah, Neng ngongkong. Aduh, anak ayam Neng kelihatan. Tuh. Aduh. Mohon dimaklum ya, Ci ya. Perempuan belum jadi semua. Ya ilah, mata gua kena air kayaknya. Ini bangku ada airnya ya? Mana pakai celana busa lagi. Tumbuh ini mah. Aduh, ngeselin banget. Ya BH gua putus kayaknya nih. Pentilnya jatuh kemana pentil ini? Ci, ngeliat pentil nggak Ci? Hah? Aduh, kalau nggak ketemu selempang tumbuh dia mah. Ah, nih dia nih. Aduh, ngeselin banget ya. Pentil pakai acara jatuh. Ah, dulu ah. Bang Ojos makan apa sih? Mulutnya nyetap aja makan tai ayam kali mah. Ah, dulu Bang. Kenalan dulu boleh ya. Assalamualaikum. Pada sehat semua. Ya sakit mah nggak nonton lenong ya. Udah kenal sama Neng? Kenalan dulu boleh nggak? Salam kenal, saya adik kandungnya Yuni Sara. Kenapa? Nyangono Yuni Sara artis saya Yuni monyet, Pok. Aduh. Ngeselin banget ya. Duduk ya. Biar santai ya. Bang Sein, saya lagi kesel Bang Sein. Sama wakil pimpinan. Coba bayangin. Biduan lain dandan di atas panggung. Jago lain dandan di atas panggung. Masa saya dandan di bawah panggung? Kan nyamuk sini gede-gede kepel Bang Sein. Mana bau pada celurit lagi. Aduh, ngeselin banget ya. Saya pakai celana anjing. Yang ini? Hah? Ini orang celana saya berbunyi di sono go go go. Apa kurang anjing? Aduh, dulu ah. Goyangin Bang, ada yang nyawer. Emang saya monyet. Dikasih pisang. Aduh, mau dong. Koceng. Ini. Ini pisang ada cabenya nggak pedes aja. Mana nggak ada air lagi. Aduh, pedes pisang. Mau. Goceng. 20 dari mananya? Goceng. Goceng. 20. Yang bego Bang Sein kan lu. Ayo Bang. Terima kasih Bang ya. Aduh. Selingkuhan saya kayaknya nih. Aduh, ingat Bang Sein selingkuhan saya. Saya ngaku saya selingkuh sama abangnya Ono. Ketemuan pertama di Facebook. Kedua lari ke WA. Yang ketiga saya langsung diperkosa, Bu. Aduh, malu. Tapi nggak gitu-gitu amat sih. Saya bilang mukanya bibir pantat saya dinyut baik. Aduh, gurih amat ya. Saya cantik ya, Ci, ya, malam ini ya. Saya kayak boneka Barbie ya. Apa boneka santet? Ya Allah. Dandan dari jam 7, jam segini Mas Allah baru dikeluarin, Ki. Bareng sama kuntilanak. Udah ngapa yuk? Yuk udah yuk. Ini yuk. Masya Allah, Ki, lato-lato saya. Aduh. Sampai melonang kayak gitu. Wah, udah yuk ah. Udah malam. Mau hiburan boleh ya Bang ya? Boleh Ci ya? Nih kalau saya nyanyi, udah pada ngerogoh no. Bang Dedi, Bang Dedi. Bang Dedi, barengan aku. Udah kayak burung tilir saya. Obat untuk Bang Dedi. Aduh Bang kena. Bang Dedi remesannya kuat amat sih. Aduh. Jadi ngomong lagi kemarin Nete belum bayar tuh. Udah ya Bang Sein ya. Kerja saya di Juragan Usen malam ini. Masya Allah. Hiburan boleh ya. Bang minta lagu Bang Iyung. Apa? Lagunya buat Saibul Hanjat. Hah? Baju loreng. Baju lorengnya udah kebakar sama obor. Gantinya hidup di bui ya bang, hidup di bui ya. Saya doain anak sini biar pada sehat semua boy ya. Hidup di bui bagaikan burung. Bangun pagi nyarap nasi jagung. Hidup di bui pikiran bingung. Hoba. Ayo digoyangin bang. Untuk ibu siapa? Bu Maria terima kasih bu. Oh kawan dengarkan lagu ini. Hidup di bui menyiksa diri. Jangan sampai kawan mengalami badan hidup terasa mati. Teruntuk Bos Endrik. Teruntuk anak PKLB bersatu. Hoba. Hidup di bui bagaikan burung. Bangun pagi nyarap nasi jagung. Hidup di bui pikiran bingung. Badanku terkurung. Asik. Terompet pagi harus kita bangun. Jangan lupa makan nasi jagung. Ingin merokok mungutin puntung. Apa daya badanku terkurung. Bu Yami, terima kasih bu. Terus. Terusin. Majikan saya mau ke duit matanya hijau. Apa lu bilang? Sumpetin dulu lah buat bayar yayasan. Bang Ji punya yayasan. Itu tadi lagi ngapain lu? Nggak ngapa-ngapain bu. Nggak ngapa-ngapain, tadi ngapain? Ngapain nonggeng-nonggeng di depan? Mau saya kena ambien. Itu tadi Olahraga tanya abang-abang kita. Bang ya. Itu apa? Yang mana? Itu apa? Kan lu di sini suruhnya tugasnya apa? Kerja bu. Ya tadi ngapain? Nah joget. Nah joget katanya lo ada yang bilang. Pemikir saya agak iseng bang ya. Emang lu punya pikiran? Kambing nggak punya pikiran masa gua enggak. Tuh, kalau dibilangin suka nggak bolak balikin ayah. Bang Iyong. Terus tuh, terus. Terus. Ayo ayo terus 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 terus. Terusin. Nih. Lelaguan nah. Pengen ayah kalau lebaran pengen dibeliin baju celana anjing. Dengerin tuh, dengerin. Apa sih? Celana anjing. Tapi kerjanya begitu. Boro-boro, orang kaya ada kayanya doang. Lah itu lu celana dari mana? Celana harganya mahal nih, segini. Berapa itu? Orangnya meleng. Nyolong. Ini gua punya baju bang, baju bagus juga gua no. Sarung bangku gua jahit. Gaji dari gua itu. Gua kayak jambu digaji. Bu, jangan marah-marah mulu apa, Bu? Makanya kalau nggak mau dimarahin lu kerja yang bener. Kan ini suruh ngelap-ngelapin kaca. Mana kaca? Ini. Orang kaya matanya. Tuh, nih kotor tuh orang mah pel-pelin keramik gua. Ini bukan rumah, Bu ya. Ibu rumahnya hebat bisa ngegigit. Ntar lu kalau nggak rajin kerjanya lu gua bilangin mami gua lu. Ini anak. Apa? Ngap-ngapan. Bengek. Itu mata biasa itu mata. Matanya warnanya hijau. Emang gua rupa rongsai. Hijau mata. Lah emang dia hijau. Kerja di sini makan doyan. Emang. Udah bertahun-tahun, tapi badan kagak ada dagingnya. Kemana daging lu? Di bawah anjing, Bu. Aduh, Bu, jangan diomelin. Makanya lu kerja yang bener. Gua bilangin lu, mami gua lu. Udah bener, Neng. Aduh, Neng. Panggil. Mami. Abang-abang orang kaya. Mami. Pemikir emang gua takut. Emang gua takut abang-abang lu orang kaya. Ih, awas aja lu kalau mami gua keluar lu. Ya, bilangin malu nih, pembantu. Nih, lu mah di sate gak udah nggak ada dagingnya. Di sop juga. Anjing ketelak. Mulut Anda jangan lemes ya. Ya iya, gua mau aja orang kaya lemes. Nggak ada dagingnya juga diisepin. Ini sorry ya, gua bakal ada malu gua sih. Apa lo? Apa lo? Hah? Oh, so imut, padahal mah amit. Di. Kenapa? Lu ngapain? Joget. Lu tadi mau ngapain gua begitu-begitu? Tuh. Hah? Katanya berani sama mami gua. Berani? Lu berani? Berani lu? Hah? Lu berani sama gua? Hah? Mami. Lu berani sama gua? Berani lu. Hey! Ini pala siapa ini? Mami. Desi, itu si Desi. Itu barang si Susi, Mami. Bu, aduh, neng sampai pakai pelantung plastik. Kembali. Mami, ini pembantu kayak begini amat, Mi. Kembalikan kepalaku. Pala siapa ini? Pala saya, Bu. Ini malu-maluin. Gua kira ini pala anak-anakan gua. Cih, sembarangan kalau bicara ini, Bu. Waduh, kalau bicara. Kalau ngomong lu. Bu. Kenapa? Mau nanya dong. Ada kebun nggak, Bu? Kebun? Iya. Lu mau ngapain nanyain gua kebun? Ini buang bangkai ayam. Lu pantes begitu pakai kembang ayam. Enaknya selalu kalau ngomong lu. Kenapa lu? Ada apa sih, Bu? Ada apa? Kalau dibilangin. Kenapa? Hah? Oh iya, lu ketemu sama gua. Kenapa lo? Enak amat sih lo. Ih, lu percis kayak monyet. Monyet. Lu kaki lu udah kayak cengcorang begitu ya kan? Cengcorang. Apa lu? Orang belalang. Moyang begini. Moyang begini. Ay, gua punya kemari. Apa lu? Apa lu? Lah lu udah kayak bener kayak lu. Bang Kromo ngambil rokok itu tuh. Udah biarin dia lama-lama juga mati. Gua kirain sih mau ngapain? Nyerobot ke situ ngambil rokok. Lu lah. Tadi ambil lagi babu gua nggak bagian baba gua. Punya pembantu kayak begitu, aduh pegel amat ya. Lu mengisep rokok, entah babu gua menghenin aja. Mana giginya kagak. Maaf ya Baba Limun. Hah? Sini lu. Bu. Kenapa? Sosis saya terjambak, Bu. Nah, emang lu punya sosis? Ada sih. Kulit-kulitnya kejambak. Kulit apaan? Kulit sosis. Emang sosis ada kulitnya? Ditanya no adik-adik sering makan sosis. Emang ada? Ya? Ada. Nih, kalau ngomong lu ya dibalik-balikin aja. Nggak dibalik mangus. Apanya yang angus? Kentut. Emang kentut bisa angus? Kentut bisa lah. Digoreng kelamaan. Kentut lagi mahal sekilo ceban. Diplastikin goceng. Emang iya? Tanya nono Bang Sein jadi ngejualin. Emang bener? Bang Sein? Hah? Ada yang ngejual kentut kalau ngomong sembarangan aja lu. Kalau ngomong lu. Bu, majikan saya badannya gede, kentutnya mah kecil. Dia mah kalau kentut negangin tiang. Titit. Kalau ngomong titit begitu, hah? Emang kalau ngomong lu bagaimana lu? Enakan orang kurus kalau kentut berbunyi. Jadi mas saya nggak beli blower. Berarti lu kebanyakan angin loh. Sekali saya kentut rumah saya bersih. Kulkas mental, gas mental. Oh dia jadi kayak angin puyuh dong begitu? Enggak sih, emang dijualin buat bayar daya. Malah lu ya. Kalau ngomong lu. Dulu lah no. Kenapa saya sesek? Kalau ngomong lu kalau kerja di sini yang bener. Hah? Yang rapi. Ini udah rapi. Udah rapi. Masa udah rapi kayak begituan lu? Tuh lihat tuh pada berantakan begini rumah gua. Mana rumah? Lah ini. Ai. Orang kaya bilang kaya, ini bukan rumah, Bu. Ini mah papan. Ini namanya cerita. Cerita, ini namanya cerita, anjing. Jadi galakan ibu sama anjing air mah ya. Lah gua galak aja lu gak ditakutnya sama gua. Belagu kayak boleh ngepet juga. Ai. Siapa bilang gua kayak boleh ngepet? Dedi benar. Hah? Di mana ngeliat yang ngepet? Tuh kan kata lu katanya. Otong mana si Otong? Hah? Si Otong mana si Otong? Si Otong mana? Kata si Otong katanya. Kata siapa? Kata si Otong. Si Otong siapa sih? Hah? Di ini mah Susi. Kalau Otong mah siang. Kalau malam Susi. Susi. Kalau dibilangin lu. Apa sih? Lu kemarin lu gua kepantesan, gua cariin. Nah, aksesoris gua pada kagak ada, segala gesper gua, bedak gua udah habis. Rupanya lu yang makin bedak gua, gesper gua. Sembarangan. Gua kalau nggak beli di tukang agar mah nggak punya aksesoris. Kalau ngomong berarti itu duitnya dari gua dong. Enggak, Bu. Saya duit enggak dari ibu. Lah itu tadi? Saya ini nah aduh jadi luka rahasia dah. Hah? Saya ngejablay ngecir, Bu. Astagfirullahaladzim. Jadi malu. Emang lu laku? Ji, saya emang nggak laku dibayar kontan, saya kreditin bayar bulanan. Emang ada orang jadi jablay dibayar kredit bulanan? Dih, nggak percaya no tanya no Bang Akmal lo sering ngerasain no. Iqbal bener. Pernah ngerasain saya kan di bawah pun pisang? Hah? Enggak. Yang saya apa bubunya? Kata saya, Bang, jangan dinyot, itu mah bukannya kutang saya diikat sama tali BH. Tali BH saya diikat sama karet, Bang. Dinyot aja. Orang yang kagak ngaku begitu. Hah, emang lelaki mah begitu. Setelah kau menikmati tubuhku yang mulus ini, Waduh, kau sia-siakan aku begitu saja. Dasar lelaki nggak punya ucus, nggak punya ampla lo. Lu kira ayam? Hah? Lu kira ayam? Emang ayam doang punya ampla? Hah? Emang dia punya ucus? Ada. Ya. Waduh dulu no, akhirnya ngebayain saya. Apa sih? Buat mancing, terima kasih Bang Akmal, ngasihnya gedean dia mah. Gope! Gope, Bu! Lah pantas lu masih gitu juga buat beli permen. Nggak apa-apa buat ngerik. Terima kasih Mbak Akmal. Bu, maaf Bu ya. Maaf, maaf. Kalau dibilangin kalau kerja di rumah gua yang bener, Susi. Itu udah bener, Bu. Hah? Tadi gua denger lu ngapain itu segala nyanyi, segala goyang-goyang. Apa hasilnya kalau goyang-goyang? Nah, tadi saya disawer sama ibu kita. Terima kasih Bu ya. Sama yang mana? Nah, yang rambutnya sama saya, anak kuning. Demen Mana kuning? saya, penampilannya demen. Kayak anak muda saya demen ibu-ibu. Demen. Awet muda Bu ya. Demen, demen, demen. Kalau ngomong lu napas sudah kempang-kempis, kempang-kempis begitu. Emang gua kena tipes. Udah kayak orang bengek lu. Apa? Kayak orang bengek. Ih, orang kaya. Ibu makan sate ya? Emang kenapa? Itu mulutnya bau tai ayam. Ini oncong lu. Gua habis makan permen. Enak aja lu. Kok bau tai ayam? Lu kali yang bau tai ayam. Iya kali. Iya. Waktu tadi emang bener sih saya lagi makan sate. Iya. Di warteg duduk. Iya terus? Kaki saya giniin. Iya. Baru saya suap satenya jatuh ke bawah. Terus lu nyamuk tai ayam? Kata saya iya. Katanya nggak ada yang ngeliat, saya ambil balas saya caplok tai ayam. Makanya itu masih ada batas makanan lu itu mah. Aduh. Kalau ngomong lu. Maaf, Udah nih Bu, mana ya. nih anak gua nih? Lah tadi ada. Tapi saya minta maaf Bu ya kalau saya salah kerja di sini Bu ya, jangan dipecat. Makanya ya. Lah gua kalau mecat lu, gua nggak ada yang kerja, nggak ada yang ngebantuin. Jadi nggak jadi dipecat. Nggak jadi pecat. Gua sayang sama lu, gua kasihan sama lu. Alhamdulillah ya Allah, nggak dipecat. Kalau dipecat saya jadi nyari kerompongan lagi dah. Mana nih anak gua panggil? Dulu Bu ya. Udah buruan. Saya geroin. Neng. Jalan lu kayak semut. Neng. Neng. No ibunya Neng. Aduh Neng jangan digigit Neng. Aduh digendong. Pada ngapain lu? Neng, no ibunya nyariin. Ini pada ngapain lu di dalam? Ih, udah gede-gede masih minta dicebokin aja. Dicoker gitu, ditoker-toker gitu. Apaan? Oh, Nadio lihat mama. Nah. Yang lagi viral tuh, Nadio lihat mama. Nah. Elgio ya. Ini bukan Elgio sih, emang gelas pecah. Iya. Lah pugu saya mah suruh ngegroin doang. Ibu nih anaknya tadi udah dipanggil nih, udah ada nih. Mau ngomong apa emang? Ini ngomong-ngomong lu pada ngapain? Tuh tadi no si Susi no duitnya no. No dibagi. No, ibu dulu no. Omongannya mau ngomong apa? Ini lu pada ngapain di dalam? Hah? Tadi gua ngedengerin lu pada ngituin sama si Susi pada kenapa emang? Hah? Kalau dibilangin, dinyerahin anak gua. Kerjanya nggak bener Mi. Jadinya udah ngomelin. Katanya ya cengar-cengar begitu. Kok jadi ngeliatin saya? Itu lo ngapain itu segala gituan dicobotin. Rambut saya banyak kutunya. Najis gua lu kalau kayak begitu banyak kutunya malu-maluin gua aja nih anak nih. Enakan saya banyak kutu daripada kalian banyak kecoanya. Apaan kemarin gua ngeliat itu banyak kecoanya bukannya kutu. Sembarangan aja lo kalau ngomong lu banyak kecoa. Mau nanya dong. Nanya apa? Saya pembantu apa anak tiri sih ditigain? Mau lu apa anak tiri apa pembantu? Pembantu Bu. Ibu mah jangan galak-galak mah iga jarang dia mah. Iga jarang. Kalau ngomong ya lu dedemitnya jadi gua ngeliat dedemit di muka lu. Mi. Ya. Nong lapar wangi sate. Lagi sakit, sabar dulu. Ini bapak mana bapak? Bapak lagi ngapain? Tahu papa kemana kali? Coba Neng. Iya bapak mana sih? Ibu, bapak. Mana bapak? Tuh suara bapak. Bapak. Ya ilah bapak. Ih, papi gua keren jasa. Nggak Gio, lihat mama. Apalagi? Enggak. Lagi? Enggak, udah enggak. Terus? Iya enggak. Udah diem dah. Ngomong apa lu? Gua diem lu sepi, ngomong. Lagi ini gua ngomong tolol. Jadi ngomong tolol. Kalau dibilangin dia Di pembantu kalau diajak ngomong nyolot begitu. Ah, gua maju aja dah, bebenah lah. Lu mau kemana lu? Bang Sein, saya bebenah kagak dikasih. Saya diem dia diem. Katanya lu udah rapi. Iya udah rapi. Mana bapak sekarang? Ke dalam lagi. Pak, Mi mana Mi? Ya bapak. Gendong apa gendong? Gua malu-malu banget cemburuan gua. Mending kalau saya yang bunting, kalau bapak yang bunting. Bapak. Pak, ngapain aja sih di dalam? Tuh anak-anak tuh gimana itu? Urusin kerjaan. Ini ada apa ribut-ribut, Mak? Ini anak kita kan udah pada gede. Iya. Mau dia gimana gitu. Apa lagi sibuk? Terima kasih. Banyak kerjaan sayang. pada nyanyi-nyanyi. Tuh alhamdulillah tuh rezeki anak Iya, soleh tuh. kita ucapin. Pak, gua punya tuh. Ini siapa, Mah? Lah itu pembantu kita. Oh. Majikan saya lupa ingetan. Sama pembantu sendiri kagak kenal. Waktu kemarin Papa nemu dia di jalanan. Papa cuci, Papa gosok pakai rinso, Papa bawa kemari. Iya. Emang saya kantong plastik. Mana Mama? Ma? Ya. Bapaknya keluar, mamanya hilang. Gua ngebenain lepet. Lagi ngebenain lepet dulu. Ada apa sih, Pak? Mana anak kita, Ma? Lah itu anak-anak kita. Sini nong, Ini udah pada belajar belum? Jangan Papa dengerin yang nyanyi. Kita ini kan orang kaya. Orang sini tahu semua kalau Papa ini orang kaya. Kenapa ini? Apa hidung-hidung? Ibu kelewatan, Bu. Mama? Apa hidung-hidung? Tuh disembur begitu. Mana Mama? Ya, Pak. Begini, Ma. Ya. Papa ini sebetulnya lagi pusing, Ma. Pusing kenapa Jangan sih? Pusing, Papa lagi banyak kerjaan. Sekarang begini aja, Pak. Iya, Kalau emang pusing, ngopi. Iya dah, coba seduhin Papa kopi dah. Mau ngopi? Iya, kopi apa? Kopi kapal api. Iya. Papa juga lagi pusing ini mikirin keamanan Papa ini belum sampai. Mendingan ke dalam aja dulu. Cuti 1 minggu 2 bulan belum sampai. Silakan ke dalam, Neng. Istirahat nggak apa-apa. Gara-gara sebotol minuman, ayo kelejatan. Hobi anak muda sekarang, yang penting botol katanya. Kalau ada botol, gue jadi kayak orang mabok cubung. Iya, ini. Aduh, udah ini gue megang golek lagi. Kita ngapain? Dulu gara-gara sebotol minuman kayak gele-gele. Iya. Iya, waalaikumsalam. Hah? Siapa di luar? Terbalik siapa di dalam? Kira-kira majikan anak ini. Dulu. Centeng ya? Wah, mukanya sama sih kayak pinang di belakang. Ada siapa Susi? Ada centeng sama mandor. Oh, Dikira mau salaman. Tunggu di sono. Jelek bagus ini rumah orang kaya ya. Ada rumah, ada pintu, ada kuncinya ya. Dulu ngambil dulu. Buka dulu pintunya. Centeng dor. Enak kan digeprokin daripada panggalin. Dor, dulu ngomong-ngomong nggak kesini-sini mau dipecat. Ya, makanya mau diberhentiin kerja kalian berdua. Jahitan. Coba lu panggil majikan. Ya dulu galakan dia. Bu. Ya. Tuan. Ada siapa? Centeng sama mandor no, batang hidung mana? Oh, waalaikumsalam. Alhamdulillah. Pak. Ini ada pecenteng sama mandor datang. Pecenteng sama mandor. Kan? Ya. Saya maksud dan tujuan saya datang ke rumah juragan. Iya. Saya memang ngomong cutinya 1 minggu tapi 1 bulan saya baru sampai. Iya, ada apa ini? Maklum, sama Bang Mandor lagi ada kerepotan nih. Oh, lagi sibuk. Iya, memang zaman sekarang banyak orang pesta, Pak Mandor, Pak Centeng. Saya maklumin. Jadi begini. Iya. Saya mau bertanya semenjak saya tinggal, apakah barang-barang ada yang hilang? Oh, aman, kagak ada apa-apa, majikan, syukur nggak ada terjadi apapun. Iya. Ini pembantu saya. Oh, pembantu. Iya. Jadi bajing dia. Ini dapatnya jauh ini saya. Centeng. Coba, Mah. Bagaimana sepantasnya centeng kita? Tolong disuguhin kopi. Iya, ngomong-ngomong pada belum ngopi kan? Belum ngopi. Kebetulan saya belum ngopi, Bu. Kita kopi, pada ngopi ya. Iya. Iya, Pak Centeng sudah kopi nih. Iya, Pak Centeng mau ngopi. Kopi apa? Pakai cucu nggak? Dulu berjanji. Kopinya Udah. enak. Bagaimana? Gurih ini majikan. Nih, ngomong-ngomong majikan. Saya mau nempok ke belakang dulu yang Oh iya ada iya di iya. Pak Centeng, Pak Mandor, tolong kerja yang benar di. Udah tenang nih, tanggung jawab. Ya. Ya. Tolong jaga rumah saya. Siap. Kan Mandor Centeng tahu siapa saya. Saya Udah. ini kan orang kaya di Orang daerah. paling terkaya. Iya. Siapa yang gak kenal Saudagar Separ? Iya. Tolong Ya. kerja. Ma, Ya. Centeng kan sudah pada bekerja. Iya. Sekarang kita istirahat dulu dah. Ayo dah, ayo dah. Kamu tunggu di luar. Takutnya ada tamu. Kalau ada tamu kasih tahu saya. Begini jadi seorang pembantu mah. Kerja kerja dan kerja terus. Aduh, pada kotor nih gentengnya Bang Yong ya. Aduh, genteng pada bocor. Hah? Belum ngopi. Lah, emang saya nanya apa? Genteng bocor. Siapa? Bener no. Genteng bocor. Kenapa emang? Ih, bodo amat. Gua genteng dia ngopi katanya. Tukang gendang budek. Duh, orang kaya rumahnya keramiknya. Assalamualaikum. panjang. Waalaikumsalam. Ada orangnya mah ini nong. Ya Allah. Ada. Ada tetamu. Iya. Tahu. Ada. Dulu kakinya kanan semua. Orang susah kali dulu. Coba tanya. Kalian siapa sih? Kalian siapa? Aku dulu. Ji, emang gua ini. Emang setan. Ih, belum muhrim ya. Begini nih kalau main sama adek, abang-abang. Gua pembantu dia jangan panggil abang di sini, gua malu. Nona, Nona. Iya saya. Ini lelaki apa perempuan? Dua alam. Siti Nasar. Bawa Nasar atas si Siti. Dulu Bentukannya aneh. kayak boneka Barbie ya. Kayak boneka santet. Emang adek dari mana, Dek? Saya Iya, tujuan masuk sini mau ngapain? dari Cibaliu. Jauh sekali. Cibaliu. Tanya ada urusan apa? Ada urusan apa kalian? Ini saya emang ini benar rumah saudagar Suherman. Ini tahu. Kok tahu sih? Benar ini rumahnya. Ai, benar. Ji, gua ngomong jadi dioper-oper ini ke sono ke sini. Bener, Dek. Sedeketan sini. Nona, Iya, Nona sebagai apa di mari? saya sebagai pembantu, Dek. Pembantunya. Iya. Iya, emang begini adanya. Merah-merah. Iya dong, berani. Si pembantu pakai sepatu bola. Nih, gue memang pemain timnas. Nih, JIGS nih. Saya baru ngelihat iya, Baru ngeliat ya model kayak gini. pembantu begini, nggak ada bentukannya. Ya. Nggak apa-apa lah. Ini benar rumah saudagar Suherman. Benar sekali. Rumah encing saya ini berarti. Rumah encingnya. Iya. Ada orangnya? Majikan saya ada lagi istirahat. Ada no. Eh, kalian orang susah jangan ngaku-ngaku dong. Saya ponakannya Nona. Ah, tidak percaya Nona. Kalau Anda majikan. Serius deh. Enggak percaya kalau belum saya tanyain ke majikan saya. Saya keponakannya. Udah, saya Coba bilang tolong majikan panggilin dia. Ya udah, tunggu di sono. Enggak di bangku. Ah, jangan terdomelin majikan saya. Tetamu mau duduk di bangku sembarangan. Tuan, Bu, ada tetamu, Bu. No, batang hidungnya no. Lagi ngejogrok. Tahu saya nggak kenal, belum kenal. Cicing. Tuh, Iya bener ya. ngaku. Eh, saudara saya juga ini. Ai. Oh. Kan saudara sih. Oh, nggak boleh. Tetamu sialan. Oh. Ini saudara saya juga, Cing. Ai. Kan sama saudara. Oh. Cing Suherman ada. Iya kangen. Peluk peluk peluk. Tuh. Orang anak yang mauin. Kangen. Nafsuan nih anak nih. Oh, rada genit amat ya anaknya ya. Jangan, jangan ada duanya bunting ukurannya nih. Ini begini, Cing. Ada Cing Suhermannya. Ada perlu, iya. Tolong dibangunan, Cing. Bangunin, bangunan. Oh iya. Coba. Usah pada perlu. Neng, Neng. Jaga akhlak dong. Jangan nafsu dong. Nggak boleh perawan. Kamu nyosor aja. Ini pembantu yang model begini jadi pembantu. Ai. Cing Suherman, ai ganteng amat, Cing. Ih. Cing saya ini. Siapa ya? Saya. Ai lupa dia. Rata-rata kalau udah kaya mah lupa. Perasaan papa nggak punya saudara yang kayak begini. Cing, emang bener kagak inget ini nama saya? Ada ini siapa? Wah ilah, pakai nanya ada ini siapa? Ini Usup, Cing, anaknya almarhum Baba Salim. Almarhum Bang Salim. Benar. Cing. Rumahnya enakin, bangkunya empuk. Cuman rada ngejomplang ini. Orang kaya rumahnya. Iya, rumahnya hampir sama sama ono. Kagak ada rumah kita mah. Lupa, inget apa lupa? Coba mah, tolong dikasih minum mah. Ponakan papa dari jauh ini mah. Papa baru ingat. Sebab dulu waktu papa masih ke sono, dia masih kecil. Pelan-pelan nona. Pelan-pelan, anak. Iya. Minum nong. Coba tolong dikasih minum dulu, coba. Minum dulu, Iya, tong, minum tong. Bang, pelan-pelan bang, minumnya nih. Oh, saking ausnya ini perjalanan dari jauh. Jalan jauh. Sup. Bocor kali itu gelasnya. Iya, Cing. Dulu memang waktu almarhum Bapak Usup masih ada. Iya. Usup ini masih kecil. Bener. Maafin Cing kalau Cing gak ngenalin Usup. Iya, Cing. Udah pulang dari pesantren, Tong? Udah? Baru pulang. Oh, saya suruh kemari sama emak. Iya, emak. Oh, Usup disuruh kemari? Sama emak. Tahu alamat Cing dari mana? Dari Cang Ono Murdan. Oh, dari Cang Murdan. Iya, Cing. Murdan doang yang tahu alamat Cing. Iya, emak saya bilang kagak tahu katanya. Iya. Ini ngomong-ngomong juga, Usup datang ke rumah Cing, kira-kira ada perlu apa? Ini mah begini, Cing. Iya. Maafin Usup kalau Usup sudah mengganggu waktu Cing beserta keluarga. Iya. Usup jauh-jauh dari Cibaliung, Cing. Iya. Cuma mau ngasih kabar. Kabar apa? Sekarang lagi sakit, Cing. Kalau sakit obatin. Justru itu, Cing. Iya. Boro-boro buat berobat. Makan pagi sore mikirin. Terus? Makan sore pagi mikirin. Kagak punya duit, Cing. Waduh. Jadi saya suruh emak datang ke rumah Cing minjem duit buat emak berobat, Cing. Rada 5 juta mah. Mau pinjam duit? Bener, Cing. Why. Mau dibawa ke Mitra Usada. Sup. Iya, Cing. Dulu aja orang tua lu pinjam duit sama gua. 3 juta itu belum dibayar. Iya, Cing. Kedua, dia pinjam lagi. Katanya waktu almarhum bapak lu sakit. Iya. 10 juta itu belum dibayar. Oh. Ini lu mau pinjam lagi 5 juta. Iya. Sup, gunung aja tinggi. Kalau dipaculin tiap hari, habis. Apalagi duit lu ambilin tiap hari. Ai. Gimana ini? Bu? Enak aja datang kemari minjem, datang kemari minjem. Mama jangan ikut campur, Ma. Ini urusan papa. Biarpun keponakan, Ma, namanya duit, nggak ada saudaranya, Ma. Jadi Usup minjem duit 5 juta kagak dikasih, Cing. Kagak ada untuk saat ini gua nggak kasih. Sebab yang kemarin-kemarin aja lu belum bayar. Kagak 5 juta sama 2 juta dah, Cing. Kagak ada, jangan kata 2 juta, 100.000 juga nggak bakal gua kasih. Karena apa? Utang orang tua lu sama gua udah terlalu banyak. Pelit amat. Mau pakai apa bayarnya lu? Pelit amat ini. Enak aja datang kemari minjam, Iya. datang kemari minjam. Penjadi encing pelit amat ini. Aduh, rugi amat gua datang kemari. Nah, mendingan sekarang lu pulang aja dah. Gak usah pinjam duit sama gua. Sejuta ke, Cing. Kagak dapet 2 juta mah. Hai, Sob, udah gua katakan. Jangan kata namanya jutaan, ratusan ribu, 1.000 perak nggak bakal gua kasih. Karena utang orang tua lu udah terlalu banyak sama gua, Sob. Aduh, gimana ini, no? Datang kemari minjam, datang kemari minjam. Lu kira gua duit boleh ngedukin? Cing, Iya. Maafin Usup. Iya. Emak berpesan, kalau lu tong kagak dapet minjem duit sama Cing Suherman, Iya. Coba dah tolong minta bagian bapak masih Wah, ada sama Cing bisa. Suherman. Sob, lu kan datang kemari cerita mau pinjam duit. Iya, Cing. Pinjam duit nggak dikasih. Iya. Lu ngungkit-ngungkit masalah warisan. Cing, Warisan emak yang ceritanya mana yang lu begitu. Emak ceritanya begitu. Kalau emang minjem duit sama Cing Suherman kagak dapet, emak mah mau minta bagian almarhum orang tua saya. Katanya warisan masih ada sama Encing. Sob, almarhum bapak lu tutup umur. Iya. Nih, Encing lu yang ngurusin. Berapa puluh juta gua ngurusin orang tua lu. Aduh. Hah? Gimana? Lu anak kemarin sore. Iya, Cing. Hah? Anak kemarin sore, anak masih hijau, ngungkit-ngungkit masalah warisan, keponakan kurang ajar lu. Ya, ya. Udah, Pak, udah. Kasihan, kasihan. Pak. Kasihan juragan. Hei, warisan yang mana yang lu mau ungkit? Warisan yang mana? Udah sih sabar, Pak. Kalau ada mah apa salahnya sih dikasih? Bukan begitu, mau utang orang tuanya sama kita udah terlalu banyak. Masalah duit mah gampang dicari. Biarpun orang tuanya udah meninggal nih, bapak lu yang ngurusin waktu orang tua dia meninggal. Cing. Juta gua ngurusin dia. Ini kenapa Usup datang-datang diginiin, Cing? Boleh jadi lu gua jatuhin tangan, Sup. Bicara lu udah kurang ajar sama orang tua. Gua ini, Cing, lu. Ini ponakan, Cing. Ai, ai. Kemarin minjem gak dapet lu ngungkit-ngungkit masalah warisan. Lu anak kemarin sore, anak masih hijau. Saya makan suruh orang tua saya. Sup, jangan kata namanya ratusan meter, ribuan meter. Hah? Setapak pacul juga gak bakal gua kasih. Mendingan lu pulang. Ai, Cing. Ntar dulu, no. Ai, ini galak. Galak amat. Gua lagi pusing begini, banyak kerjaan ngungkit-ngungkit masalah warisan. Sampai lu nangis darah di rumah gua nggak bakalan gua kasih. Jadi kagak dikasih, Cing. Nggak bakalan gua kasih. Sampai lu nangis darah juga di rumah tangga. Minta ongkos ke buat naik Grab. Kagak ada. Jangan kata namanya buat ongkos 1000 perak, jangan dikasih, Pak. Jangan. Gimana nong ini? Mana jauh bang, baju abang itu basah semua. Kalau kata gua pulang, pulang. Ongkos ke, Cing, ongkos, Cing. Pak. Anak kemarin sore, Ma. Iya, saya tahu. Saya tahu. Tapi jangan begitu caranya. Ntar kalau asmanya kambuh gimana ini ke asmanya kambuh. Panggil Bu Centeng ya. Bu Centeng. Pada kemana lagi ini orang nih? Ai, ai. Tadi kan yang juragan Cice itu kan ponakan juragan. Pak Centeng gak usah ikut campur. Biarpun itu dia ponakan saya, dia udah kurang ajar. Pak Centeng bekerja yang benar di rumah saya. Bila mana tuh orang datang lagi usir. Siap, Majik. Saya mau istirahat. Sekarang kerja yang benar. Ayo, Ma. Ayo. Nih. Vokal yang mau vokal. Di sini. Iya, apalagi gua kagak mentega. Iya. Kita punya majikan serba salah kita. Serba salah. Betul. Ayo kita tengok ya. Kita pekerjaan kita di belakang. Tepak turunin aja. Ya Allah, ini si Usup sama si Alna ke rumah encingnya kenapa belum pulang? Ketemu apa enggak? Ini ke rumah adik saya, adik ipar. Ah, gue mengharap-ngarep di rumah, gue berdoa aja, Dedi. Si Alna sama anak gue si Usup pergi ke rumah encingnya, kalau mending aja kalau dia asil. Gue udah agak segeran dikit ini. Alhamdulillah ya, walaupun makan bodrek ke warung juga udah sembuh dikit. Ini kenapa anak makin sore, makin gelap, kenapa belum pulang kencingnya? Aduh, saya mau berdoa aja dah supaya anak saya asil berdua pergi ke rumah encingnya. Nah, saya mah mikirin kenapa nasib saya begini amat ya. Pak Camat, ini anak saya kenapa belum pulang? Apa toh? La ilaha illallah, kenapa lu Sup? Malah kenapa? Ya Allah, ke rumah mamanya bukannya ngasih duit, kenapa anak gua diseksa? Usup, lu diseksa sama mama Usup. Udah diem dong. Gua mengarepin lu ke rumah encing lu. Dari kemarin lu hari ini baru pulang. Ah, ilahi Allah. Bicara sama emak toh. Terus terang, apa kejadiannya lu pergi ke rumah encing lu? Mak, Usup tadi datang ke Cang Murdan minta alamat. Minta alamat Cing Suherman. Dikasih sama Cang Murdan, Usup berangkat ke rumah Cing Suherman. Awalnya mah enak, Usup dikasih minum. Terus dong bicara sama emak. Usup minjem duit kagak dikasih sama Cing Suherman, Mak. Terus apa lagi kata Cing lu ngomongnya? Terus Usup mah nyampein ke Cing Suherman apa yang emak bilang ke Usup. Kalau emang minjem duit sama Cing Suherman kagak dapet, coba minta bagian almarhum baba lu. Di situ Cing Suherman langsung ngebanting Usup, Mak. Usup, saudara ipar gua yang muda sampai hati menjatuhkan tangan kepada adek. Usup, gua sebagai ipar lu sampai hati Suherman. Usup. Iya, Mak. Ma udah ngedenger apa ucapan dari mulut lu, Sup. Iya, Mak. Ada ipar mak kejam sama sekali kepada ponakan yang dua. Dari pegunungan lu nyusulin cing lu sampai nanya-nanya terhadap cing lu udah hadir ataupun udah peratapan muka. Iya, Mak. Bukannya uang yang diberi tapi dampal tangan yang lu rasain. Alna, Usup. Iya. Mungkin cing lu tidak percaya sama lu yang kata minta uang apa warisan dari kong lu ataupun bapak. Iya, iya. Sekarang begini, emak penasaran Usup Alna. Iya. Apa salahnya anterin emak ke rumah cing lu? Emak pengen ke sono. Gua pengen ngomong empat mata sama encing lu, Su. Anterin mak. Gua udah mendingan. Alna emak udah mendingan ini, Nong. Ayo anterin yuk. Ya, kalau emak maksa mah saya anterin dah. Iya, enggak apa-apa. Emak pengen enggak Saya ini ngejajal takut. kaki. Cing Suherman. Udah. Kayak gitu lagi. Usup. Mungkin kalau sama emak lu nanti encing lu mengerti kali. Ya, tapi Ayo. kita jangan lama-lama, anterin yuk ke rumah. Ya udah yuk kita tuntun mak. Iya, yuk. Ayo. Alna, Usup, ayo bawa emak. Emak penasaran ingin ketemu sama Cing Lusu. Gua kalau belum ketemu sama saudara ipar, gua terasa penasaran dong mau ngomong sama Cing Lu. Suherman, mau ipar lu, ini akan berangkat sampai menjabat ke rumah lu, Suherman. Tunggu mau ipar lu datang, Suherman. Ayo lambat laun aja Erwan. Besok lambat laun dong. Sup, mana rumah cing lu Sup? Di mana Sup? Ya gua mah namanya Mpok Ipar gak belum tahu kan nyama ke rumah saudara Ipar. Ini pada bacek amat ini. Kenapa Nong? Ilah, ilallah. Nih mak, rumahnya mak. Ah, Iya ini rumahnya. oh ini rumah cing lu. Iya. Ilah, rumahnya bagus amat Alna. Nggak Assalamualaikum. sama sama rumah bapak lu. Assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Ah, Dia lagi aja. oh, iya Nong ya, mau masuk ya. Eh, lu ngapain balik lagi lu? Emang ada siapa Usup itu di depannya? Pembantunya mak. Oh bajingnya, ada bajing. Ini Nong, lepas dulu Nong, Ya, Emak anak mau udah bersalam. digebukin juga Bu ya. Masih penasaran aja mau apa emang? Orang kaya Assalamualaikum. ini. Ih, ngajak nenek-nenek lagi. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Iya, Bu. Saya tante. Iya, saya. Saya ini Empo Sarti. Iya, Mak. Saya sama saya. Lain. Iya, Bu. Dari pegunungan saya mau nyaba adik ipar saya. Jauh amat. Ini anaknya. Ini anak saya. Masya Allah. Kenapa sih? Ini tadi udah digebukin, ditendangin apa? Masih penasaran. Balik-balik lagi. Saya mau bilang emak saya loh. Ayo. Jangan babilangan dong, jangan dibilang. Ini lu udah pada kenal emang ini namanya siapa? Tante namanya siapa tante? Aduh malu. Terus terang aja bilang nama nanti saya nyebut. Siapa sih? Nama saya Susi. Susi. Iya. Iya, saya Sarti. Sarti ya. Sotong. Sotong lagi mancing. Main ini emak ono ade. Aduh, satu bang. Tante. Iya. Coba tolong sampein, saya ingin bertemu sama adik ipar saya, Tante. Oh, gitu maksudnya. Ini ngomong-ngomong ini Tante ngunyah bangku. Bangku? Iya. Lagi dirapi-rapiin di dalam. Hah? Oh, dia balik. Nona batang itu. Adek! Ilah, ilah. Sehat, Dek. Sehat ini badan bagus amat, Dek. Alhamdulillah saya sehat. Aduh, masa rebo ya. Ini anak Cang, Cang. Nong. Namanya siapa, Nong? Mesya. Ini siapa? Oh, ini anak adek juga. Ini anak saya dua. Cakep juga ya. Badannya alhamdulillah. sehat. Ini Bukan, Encang bukan ini. Matoyo, bukan. Lilis ya. Iya. Ada yang ngomong-ngomong saya pengen duduk deh. Di duduk ya, ambil bangku, bangku. Iya Nong ya. Kita nunggu di sono Nong. Iya Nong, Nong duduk aja Nang, diem dulu ya. Ma mau ngobrol sama si dulu. Waduh, waduh. Iya tante, hormat ya. Kodok, si kodok. Ayo lu, oh. Lu jangan nyelongsong lu. Nyelongsong banget ya anak Tante, nih. kaki saya baru mendingan tante, Iya. dibawa ke Mitra Wasada. Adek. Ini ngomong-ngomong ada perlu apa datang ke Maaf sini? ya kalau saya ngeganggu ke rumah tangga adek. Ya nggak apa-apa sih, Po. Iya, saya namanya Po ipar ade, ya nama pegunungan, jarak jauh mana saya jalan kaki. Iya, terus? Saya ingin ketemu sama suami ade. Oh, jadi pengen ketemu sama suami saya. Iya. Ngomong-ngomong ada orangnya. Ya, ada sih, dia lagi istirahat, Po. Coba tolong dibangunin, Dek. Saya bangunin, Bu. Tolong Lucy. Tuan. Ini bujang ade nemu di mana ini? Orang kata nemu di sono, no, tadi di tempat sampah sono, no, di depan. Nemu bujang awaknya gemuk. Ini ngomong-ngomong, tak kalau ada yang ada tamu jangan marah. Ntar darah tingginya kumat, ntar punya penyakit asmanya kumat lagi. Ntar kalau mati bagaimana? Saya jadi janda. Ade, ada enggak? Iya. Hermannya udah bangun. Iya, ini ngomong-ngomong, ini ada empok. Ada dua biji. Iya. Emponya apa? Dek, ya Allah, ya Allah, ganteng amat dek ya. Ada di luar budak. Harus sampai, Pok. Coba. Coba Lucy. Gua mau ngobrol sama adik ipar gua. Iya, Herman. Loh, ipar gua ganteng ya. Ini berisik lagi tetap. No, Lucy bangkunya nih. Iya, gua mau suruh jadi janda, gua mau kawin sama lu. Serman, jangan nyusar ya kedatangan Empo dari pegunungan. Ini Empo datang ke rumah saya, ada apa? Ya gua mah begini, bagai Empo ipar lu. Iya. Tahu sendiri Herman, lu orang kaya, Iya. orang yang terpandang sama orang. Iya, benar. Tahu sendiri Empo lu ditinggal pegunungan, sakit-sakitan. Orang melus Herman. Iya. Seharusnya lu kadanan seminggu sekali. Atau sebulan sekali, atau gue ditempo sama ponakan lu. Oh, bukannya saya nggak mau nempo nama sama Empo Ipa. Kan Empo Popo tahu sendiri, saya ini orang kaya, orang sibuk, Po. Saya nggak ada waktu buat nempok saudara di pegunungan. Kerjaan saya masih banyak. Herman, jangan mentang-mentang lu kaya, lu lupa sama Ini, ponakan. Ngomong-ngomong, Empok kemari ada apa? Sekarang begini aja dah, gue mau terus terang sama lu. Iya. Emang si Usup sama si Alna itu atas perintah gue datang Iya, ke rumah memang tadi tangga dia lu. kemari. Suruh minjem uang. Ataupun andai kata uang tidak diberi, emang itu bukan sebisa-bisa mulut si Alna ataupun sama si Usup. Iya. Itu gue yang merentah. Kalau andai kata Usup, uang tidak diberi, kan masih ada tanah warisan dari orang tua lu. Kata, Kok Wo. begitu? Po, Empo ini kan cuma Empo ipar. Iya. Karena yang namanya warisan itu hak Bang Salim. Hah? Sekarang yang mau Empo mau ungkit, warisan yang mana, Po? Kan masih ada warisan dari Baba, kan belum dipecah ke abang elu. Po, Empo ingat, waktu Bang Salim sakit, Empo pinjam duit ke rumah saya. Hah? Sebesar 10 juta. Empo belum bisa balikin. Nah, kedua, Bang Salim tutup umur, siapa yang ngurusin Po? Nih, si Soherman, Po. Soherman, lu jangan sampai ngungkit-ngungkit yang udah nggak ada. Bukan bekas- Seharusnya lu bekas ngurusin abang lu, lu redo ikhlas dunia akhirat. Soherman kok lu bisa ngomong begitu sama Empo? Po, yang namanya saudara tinggal saudara, yang namanya duit nggak ada saudaranya, Po. Hah? Kalau andai kata Empo mau ngungkit masalah warisan, tetep Po, warisan Bang Herman tuh udah nggak ada, warisan Bang Salim itu udah nggak ada. Nih sekarang begini, gua ngumpung masih hidup ada di dunia. Andai kata gua udah nggak ada umur nutup mata, udah pasti gua nggak bisa anak gua dua ini, Soherman. Tetep Po. Jangan kata namanya ratusan meter setapak pacul nggak bakal saya kasih. Soherman. Karena utang Po sama saya sudah terlalu banyak, Po. Lu jangan mengungkit-ungkit harta ataupun warisan ataupun gua punya utang. Lu ingat gua ini di kampung, Herman. Ini bikin kurang ajar. Sayang. Cing. Cium, cium, cium. Cing tega amat, Cing. Ini orang tua saya, Cing. Nggak anak, nggak orang tua. Ada ipar encing ini. Datang kemarin minta, datang kemarin minjam, ngungkit-ngungkit masalah warisan lagi. Jerman. Tuan? Yo ingat waktu kecil. Sudah, Tuan. Belum berjodoh atau belum berumah tangga. Sekarang lebih baik Empok jangan injakin kaki lagi di rumah saya. Hah? Lebih baik Empok pulang. Nih, kita pulang dah, Mak. Ini Mak duka lah. Pak, udah Pak. Ya Allah ya Robi. Kagak anak kagak orang tua datang kemari minta, datang kemari minjam, ngungkit-ngungkit masalah warisan. Hampir kena saya tuh bangku. Waduh. Mama udah papa bilang, bila mana tamu kita orang susah suruh pulang, kasih duit 10.000. Pak, sini Pak, saya mau ngomong Pak. Sini, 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 sini. Tuh kan saya juga bilang apa? Hah? Tadi memang anaknya yang datang ke sini itu kan ponakan papa sendiri. Memang betul, Mak, dia keponakan papa. Dari datang kemarin minjem, datang kemarin minta. Lama-lama duit kita habis, Mak. Apa salahnya? Dia kan orang nggak punya. Apa salahnya sih kasih? Nggak bisa kalau Kita cuma istilahnya 100.000 atau 200.000 kita nggak bakal susah. Tetep, Mak. Papa orang kayak begitu nggak bakal papa kasih. Itu kan saudara papa. Saudara papa dia cuma ipar, Mak. Saudara papa udah mati, Mak. Walaupun dia, saudara papa udah mati, hah? Itu kan anaknya. Kan masih ada anaknya. Mama kenapa berpihak ke dia, Mak? Pak, bukan masalah berpihak ke dia. Hah? Saya juga perempuan, kalau papa sampai digituin, kalau saya sampai digituin sama keluarga dia bagaimana? Udah sekarang mama gak usah ikut campur urusan papa, itu urusan rumah, urusan keluarga papa. Sekarang lebih baik kita istirahat aja dulu dah. Bukan masalah ke situnya, Pak. Hah? Harta benda nggak bawa di, nggak pakai dibawa mati. Memang betul, Ma, harta benda itu tidak dibawa mati, Ma. Tapi kan kita dari susah sampai kaya, tiba-tiba orang susah datang kemari minta minjem, tiba-tiba dia ngungkit masalah warisan. Hah? Wajar, Pak. Wajar. Kalau dia minta ahli waris, dia itu wajar. Hah? Karena apa? Papa kaya dari siapa? Ma, kalau seandainya kan warisan dia nggak kita kasih kan, warisan kita jadi banyak, Ma. Istilahnya gini, itu kan dia anak yatim, Pak. Kasihan anak yatim. Dan kalau kualat sama Papa gimana? Papa nggak peduli, Ma. Mau dia anak yatim, mau dia pun anak apapun, Papa nggak peduli. Kalau Pak, kalau masalah harta benda, hah? Ingat, Pak. Ingat kuburan itu semeter berapa duit? Hah? Kok Mama bicara kubur-kuburan, Ma? Pak, harta benda nggak bawa mati. Sedangkan harta juga nggak bisa ngikutin Papa. Tapi kalau anak yatim sampai digituin, Pak, nanti Bapak dua raka loh. Papa nggak peduli, Ma. Mau dua raka Papa tetap nggak peduli. Nggak bakalan Papa kasih setapak pacul pun juga. Enak aja. Datang kemarin. Pak, seandainya itu saudara Papa, hah? Itu kan saudara Papa. Walaupun itu ipar, itu kan ada anaknya. Kalau istilahnya nanti kalau ada orang tua saya datang ke sini, hah? Keluarga saya datang ke sini, kalau sampai orang tua saya kan susah, saya orang susah. Tapi kalau Bapak kayak gini caranya bagaimana? Tetap, Ma, yang namanya Mama kan istri Papa. Orang tua Mama kan istri Papa juga, Ma. Maaf, Pak. Ya, kan Papa kan asalnya orang susah juga. Hah? Orang nggak punya, ya kan? Kalau sampai Bapak begini caranya, Pak, saya nggak mau. Tingkah kelakuan Bapak kan sebenarnya itu namanya kejam. Hah? Udah sekarang Mama jangan ikut campur sama baik, Mama masuk aja udah. Kalau begini caranya sama nggak mau udah, Pak. Udah masuk. Waduh. Pak Kilang bini ngambek ini bini. Waduh. Aduh. Aduh, sup. Gua ke rumah mancing percuma ya, uang nggak diberi, warisan dari bapak lu nggak dipecah juga. Kan dibilang, Mak. Rasanya dada emas sakit. Mak. Ya Allah. Cing lu yang sangat parah kepada emak. Ya Allah Usup. Emak menitip omongan sama lu Alna. Usup, andai kata emak gak ada umur tapi kamu jangan suka bertengkar sama saudara. Kalau bukan sama saudara siapa lagi Sup? Emak rasanya udah gak kuat. Ya Allah Alna, emak bukannya tega, bukannya kejam, emak menahan penyakit ya Allah. Jangan tinggalin Usup, Ma. Usup udah gak punya siapa-siapa, Ma, selain Ma. Ma, kenapa pergi ninggalin Usup berdua, Ma? Ma, jangan tinggalin Usup, Ma. Usup gak punya siapa-siapa selain Ma. Bangun, Ma. Ma, kenapa, Ma? Jangan tinggalin Usup, Ma. Ma, bangun, Ma. Bangun, Ma. Usup udah gak punya siapa-siapa, Ma. Bapak meninggal, masa Ma pergi tinggalin Usup berdua? Nong, Ma pergi. Manggil Amil, nggak punya duit, Ma. Bangun, Ma. Ma, jangan tinggalin kita, Ma. Ma, Ma udah gak ada, Ma. Ma. Tolong, Bang. Bang Sip, tolongin. Saya nggak kuat berdua mah. Badannya berat. Bang, tolong, Bang, tolong. Tolong. Aduh. Bangun dong. Bapak sudah meninggal. Mak kita sudah meninggal, Nong. Kita kagak punya siapa-siapa, Nong. Coba kita pulang ke rumah Cang kita yang paling tua, Cang Murdan. Kali dia mau nampung kita berdua. Tanah ini tanah ngontrak. Ntar lagi juga orang kontrakan dan nagih. Kita nggak punya duit, biarin dah diambil. Coba yuk kita ke rumah Cang Suherman, Cang Murdan. Yuk. Bingung, merasa bingung nih alamat apa? Malu? Ya Bang, ada apa Bang? Ini begini. Iya Bang. Gua merasa bingung. Bingung kenapa Bang? Pules. Sebab gue ini dapat alamat. Alamat dari keluarga. Iya bang. Masih ada beban pikiran masalah si Usu. Karena belum tahu maksud dan tujuannya datang ke rumah yangmu. Iya ya bang ya. Ada apa dia bang ya? Kagak dipikir inget kepikiran kepada keponakan karena dia yatim pinatu udah kagak punya bapak. Udah gak punya bapak ya bang ya, kasihan. Woi. Bingung nih. Alamat apa ini? Saya juga sama bang, tidur Iya. gak mau pules. Ada Bingung apa ini. ya? Sup. Ayo Usup. Kenapa anak? Cang Murdan. Cang. Iya, Sup. Usup datang ke rumah Cing Suherman. Alamat yang Cang Murdan kasih. Iya. Usup bukannya dikasih duit. Usup dipukulin sama Cing Suherman, Cang. Keliwatan bener ya. Terus Usup ke sono bawa emak. Emak dipukulin sama Cing Suherman, Cang. Jadi Usup udah sampai ke rumah Cing Suherman. Udah, Cang. Lalu pulang ngajak emak. Iya, berangkat lagi ke rumah Cing Suherman. Bukannya dapet minjem duit kali ini saya bawa emak, emak pengen ikut kali dikasih kagak. Tulen itu mah, ampun. Jadi sampai ngejatuhin tangan itu sama keponakan Suherman. Iya, Cang. Ini lu kemarin gak sama emak? Itu Usup nggak bisa ngomong, Cang. Coba. Setelah Usup bawa pulang emak dari rumah Cing Suherman, emak udah meninggal, Cang. Udah mati. Iya, baru 7 hari. Maaf kalau Usup kagak berbilang. Pantesan ini alamat gua kagak ngenakin nih malu. Woi. Sup. Iya, Cang. Encang lu yang paling tua. Benar. Hah? Selain daripada encang lu yang bela keponakan kagak ada lagi. Iya. Pantes gua tidur kagak mau pulas. Semenjak kedatangan lu dari kampung sampainya ke rumah encang. Iya. Sampainya lu diguyur disiksa. Iya. Sekarang begini, Sup. Gimana, Cang? Bukannya encang kagak mau bela, ini gua tulung juga gua bisa-bisa berantem kepada gua punya saudara. Iya. Kakak gua tulung ini adalah keponakan asli gua. Benar. Ah, baik ini hari. Iya. Sebelum samper atau kita mempunyai kawan, Sup. Malu, ajak ke dalam dulu dah, ajak ke dalam. Gua mau damai dah, gua mau runding dulu dah. Iya. Bagaimana? Ayo, Cang. Dingin rasaan. Kagak salah saya punya benda. Hanya alamat. Di sini yang namanya disebut perang saudara. Saya udah kembali ke masyarakat kalau saya sampai ngejatuhin nama saudara ini kagak lucu, kagak seru. Ah, baik saya mempunyai kawan karena saya tugaskan dia ada di warung. Wok. Habis minum kopi, Bang. Tidur di mana lu? Kopi kapal silam. Udah pernah ngopi udah? Ya. Perlu gua suruh, kata gua suruh naikin kelapa. Hah? Gua suruh naikin kelapa lu di kopi sana doang. Ada apa, Bang? Udah ngopi udah. Ada apa, Bang? Panggil saya. Ini begini. Gua pusing merasa bingung. Pusingnya? Sebab gua yang namanya saudara yang paling tua. Almarhum dari kepada adik gua Bang Salim. Telah meninggal dunia kan. Jadi gua ini tukar pikiran kepada lu. Gimana, Bang? Jadi begini, keponakannya datang ke Dar Suherman, adik gua. Karena udah keliwat batas, sudah keliwat ukuran. Benar bukan begitu? Kalau ampe kata gua ngejatuhin tangan, apa kata orang karena gua udah kembali ke masyarakat? Hah? Lo tahu gua kan? Jangan pula gua ngelebat baju gua disangkutin orang kudu gerah. Hah? Sekarang begini. Setiap perapatan itu. Setiap kampung-kampung mana lu kenal, Bang. Iya. Lo tahu gua kan? Kalau ampe kata gua yang berdebat, gua malu sama masyarakat. Sekarang begini, Wok. Di sini kalau lu pengen kaya, kalau lu pengen punya duit. Hah? Lu sekarang lu berangkat ke rumah Suherman, lu garong, lu ambil rampas uangnya. Nanti bila mana hasil lu gua bagi setengah M. Tahu? Iya. Kasih rumah tangganya. Siap. Iya. Bagi dua, gua bagi tenang buat ngedangdanin bentengan. Kalau lu nggak berhasil lu laporan kepada gua. Ya. Sebab lu gua tugaskan. Sebab jadi saudara yang tua adalah akal kita pakai. Saya kembalinya ke masyarakat nggak mau ngotorin saya punya tangan. Ah baik, saya tunggu pengabaran bagaimana kabar anak buah. Masih jauh ke rumah Suherman. 20 km jarak jauh. Kita lambat laun. Awas, hati-hati. Kita bawa senjata tajam. Waspada kita punya perjalanan. Berjalan sama-sama. Ayo. Satu. Baru aja. Ini. Awas. Agak boleh lama. Lu gasir. Ayo. Makanya sebakul biar nggak ada keamanan loyo. Ah, berak. Siapa? Gelisah awak, pikiran gelisah. Mana bapak hilang? Buran. Bewok. Lo sama kawan-kawan bagaimana? Sampai ke rumah tangganya Suherman. Iya, coba bentang. Sampai sebongkar penjatuhkan tangan ada keamanannya. Ribut. Buak. Alah. Jadi punya keamanan. Kagak berhasil. Iya. Gua bilang lu makan nasi jadi kentut lu. Nggak ada kemampuan lu. Barangkali sama abang berhasil, kalau masih nggak berhasil. Nih sekarang gua buka, Wok. Iya. Emang itu bukan ukuran dan bukan tandingan. Nah, itu, Bang. Selain dari tua bangka yang ngadepin si Suherman udah ngalah. Baik, ayo lu ikut gua. Iring gua semua dari belakang. Angkat. Sekarang. Perampokan lagi di mana? Lagi merajalela. Lagi merajalela. Iya. Kita harus waspada. Waspada. Ayo, Iya. Bang Ilga. Gua tunggu di belakang ya. Ayo, tunggu. Bang. Abang udah tahu belum rumahnya? Ini rumahnya, mobilnya. 2 tahun gak keluar-keluar. Emang gua mah tadinya rada bandel. Apa kempes apa enggak mobilnya? Bagus ini rumahnya. Udah bang, ada rumah bang. Wok, coba lu gedor Wok. Assalamualaikum. Maka gua kemari. Ada majikan lu. Majikan gua ada lagi sih. Suruh keluar. Gak gampang. Ada urusan apa saudara? Masalah urusan mah gampang. Suruh Ya. keluar majikan lu. Majikan Ntar saya. kalau udah keluar. Majikan Baru saya di lagi situ. sedang istirahat. Ya. Coba lu bangunin dah. Kan? Ada tamu kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bangku, bangku. Herman, Iya bang. Sehat lu. Mana kuburan yang tua abang Orang warung. Ini urusan rumah tangga. Ini ada apa sih? Bang, Suherman abang udah lama. baru sampai. Oh iya. Duduk bang, duduk bang, duduk. Coba. Iya. Tank komandor tolong ambilkan bangku satu. Iya. Guys, biarin. Duduk bang, duduk. Herman, Iya. Ini saya mau nanya sama abang ini. Iya. Abang nggak bulan nggak hari, nggak minggu, abang datang ke rumah tangga saya kira-kira ada perlu apa ya, Bang? Ini begini Herman. Iya. Sebelum gua jawab pertanyaan lu, rasanya lu udah terlalu mewah. Wah, itu iya bener. Duduk di kursi empuk, rumah begini bagus, mobil begitu banyak. Iya. Kan karena sekarang Iya. saya sudah menjadi orang kaya, Bang. Iya, Abang kan iya. tahu sendiri, perusahaan saya di mana-mana banyak. Gua mau tanya, Iya. apakah kemarin Nusa ada yang sampai kemarin? Kemarin lusa, Iya. ada yang sampai bener, Bang. Siapa? Itu namanya si Usup. Anak almarhum Bang Salim. Jadi udah sampai. Udah sampai ke rumah tangga saya. Lu tahu maksud dan tujuannya si Usup datang kemari sama mamanya? Sampai dia ke rumah tangga saya, Bang. Iya. Dia cerita mau pinjam duit sama saya. Ya gua dapet kabar emaknya lagi sakit. Iya, pada waktu itu dia bicara sama saya, katanya mau pinjam duit sebesar 5 juta. Sedangkan Bang, waktu orang tuanya masih ada, Bang Salim, dia waktu sakit berobat pinjam duit sama saya. Iya. Sampai tutup umur, saya yang tanggung. Hah? Apa abang ingat ke situ? Serman, Iya. lu kan saudara yang paling muda. Iya. Yang paling kaya adalah lu. Iya. Gua memang orang kagak bener. Lu ingat waktu pecahan tanah di daerah Kulon? Itu kan tanah masih gongsi, masih bulat. Bang. Iya. Memang pada waktu almarhum orang tua kita masih ada. Iya. Hah? Antara kita 3 saudara, yang paling tua kan Bang Murdan, yang kedua almarhum Bang Salim, ya, yang ketiga ini saya. Hah? Waktu pada hari itu kan bagian abang udah dipindahin di Pinta. Iya. Abang pindahin ke daerah Rengas Dengklok. Iya, gua gak tahu. Itu sekarang abang datang kemari bicara masalah tanah kongsi, tanah warisan, tanah yang mana bang yang abang mau ungkit-ungkit? Seingat itu, sebelum lu kan gua dulu yang lahirin. Iya. Suherman. Iya. Jangan gua bicara dari alus sampai kasar. Bang, sekarang begini. Sampai si Usup datang kemari, kedua emaknya juga datang kemari. Iya. Hah? Dia nuntut masalah warisan sama saya. Hah? Karena saya ini orang kaya. Hah? Sedangkan utang dia aja udah banyak sama saya, Bang. Oh, jadi lu perhitungin ke situ? Hah? Warisan yang mana lagi yang mau diungkit sama dia? Yang mana? Jadi lu ungkit masalah kematian, masalah pinjam duit. Hah? Bukan saya. Itu kan lu ingat itu abang lu. Iya, memang saya mengerti ke situ abang saya. Hah? Tapi masalah utang dia udah puluhan juta sama saya bagaimana? Hah? Warisan yang mana yang mau dituntut sama dia? Masalah utang kan bisa diganti. Suherman. Iya. Nih si Murdan abang lu. Sebelum lu masukkan garam gini si Murdan lu tahu. Memang abang ini saudara saya yang paling tua. Hilangnya orang tua penggantinya abang. Tapi bang, ini si Usup sama emaknya udah keterlaluan bang. Utang udah banyak, datang kemari saya lagi pusing ngungkit-ngungkit masalah warisan. Hah? Seingat gua pada waktu itu. Iya. Itu tanah masih bulat, gua yakin nih surat masih pada amal lo. Memang betul ke situ. Waktu almarhum bapak kita masih ada, hah? Tanah yang 5.000 meter, hah? Itu dipecah 3. Hah? Yang 1.000 meter, yang 2.500 meter kan abang jual, abang pindahin ke Rengas Dengklok. Iya, gua tahu. Iya. Warisan Bang Salim diambilin setiap bulan yang buat berobat sono sini. Saya rasa itu udah kagak ada, Bang. Oh, jadi lu ngitung ke situ? Udah jelas, Bang, yang jadi lu ngitung ke situ, Herman? Udah jelas. Nih, abang lu udah kembali ke masyarakat yang sampai ngejatuhin pukulan sama lu. Hah? Jadi lu sekarang juga gak mau ngasih kepada ponakan. Terpaksa nih abang lu yang bakal turun. Gua kalau kayak begini malu rasa wak kamu. Hah? Sebab gua sebagai saudara yang tua. Hah? Ini anak gua sampai perang saudara nih. Si Murdan paling tua. Suherman. Kalau ampe ini hari lu kagak mau ngasih juga kepada si Yusuf, terpaksa nih abang lu yang makan. Cabang bayi teh putih asal menyentuh ya wayang mana lawan lawan rey. Lu kasih kagak masalah waris? Make bekeras. Gua yang tua di jalur yang bener, gua bela ponakan. Iya bang, memang saya selama ini menerima salah, saya terlalu serakah bang. Mungkin ini balasan buat saya terlalu ngelawan ke yang tua. Herman, gua kasih tahu. Iya. Masalah tanah begini lebar lu jalur kagak bener sampai di mana lu kagak barokah. Iya bang, memang. Tobatnya gua, Iya. insafnya gua sebagai rampok. Hutan mana yang belum pernah gua sabak? Bener. Lu tahu? Bener. Mungkin pada peristiwa gua ngerem, masalah warisan Bang Salim lu angkut, karena itu nggak ada gua. Lu ingat waktu peristiwa comberan Bang Ilang gua ukur, yang gua ngerem. Memang waktu abang Iya, salah meteran comberan orang dijual sama abang. Bang. Ya. Ini berapa meter, berapa ratus Sekarang meter? Dulu, Wok. Jangan lu ukur, Wok. Jangan lu ukur, gua pengen tahu berapa leganya ini, Su. Ambil surat. Ambil kiri, ambil. Iya, sabar dulu bang, sabar. Bukan gua udah emosi aja gua. Sabar. Ambil kiriknya, Su Herman. Ambil suratnya dulu. Bang. Ini bang surat tanah dari warisan orang tua kita. Bang. Ini lu kagak bikin pecahan 6 kan? Agak bang, itu masih utuh bang. Dari macam-macam lu kepada gua. Kagak, cuman yang kagak ada bagian Bang Murdan doang udah dipetel bang. Coba Wok. Oh iya ini, bener Wok nih. Ini bener Wok. Nah, ini surat bener ini. Sebab masih ada orang tua namanya. Ini surat masih bulat. Masih tanah gong sini. Sebab hak si Usup juga masih ada di mana. Masih kuat. Ini biar bagaimana Su Herman lu teken. Iya bang, saya teken bang. Tanda tangan. Siapa yang buka? Kudu tua bangka yang turun lo. Iya. Lu teken nih. Wok, saksi Wok. Saksi. Saksi kuat. Saksi. Aduh. Udah Wok. Bagus. Bang, sekarang lebih baik abang ukur aja dah waris. Iya, ukur. Bang. Jangan di sebelah situ bang. Lu ngukur yang rapi. Bang, kemarin dikit bang. Ada kuburannya enggak? Ada kuburan baru itu bang, kemarin dikit. Baru. Kemarin dikit. Wok, setahu gua di sini mah tanah Bang Ilang. Tanah Bang Ilang jangan ke ini dikit nih. Ini pelatok Bang Ilang nih. Ini bagian saya loh masih ini. Ukur. Warisan Bang Salim tinggal pego kalau nggak salah ini. Udah mencong sedikit. Agak miring sedikit. Dah, situ dah. Warisan tinggal pego minta banyak. Udah ngepas lu, Wok. Udah. Bang. Sebab ini udah disaksiin semua sama RT. Su Herman. Iya, Bang. Cukup kali ini malam ini gua nginjekin kaki di rumah tangga lu. Sebab apa? Lu kagak becus jadi saudara orang. Bang, saya minta maaf, saya minta hampura sama saudara yang paling tua. Memang selama ini saya terlalu serakah ke harta. Saya ini terlalu serakah ke banda, Bang. Saya minta hampura, Bang. Karena orang serakah itu nggak bakal berkah, Bang. Ya itu lu tahu. Ini lagi yang saya makan harta anak yatim, Bang. Orang tuanya almarhum. Itu lu tahu. Saya sadar, Bang. Maafin saya, Bang, ya. Iya. Kalau begitu saya minta maaf, Bang. Biar bagaimana ke saudara gua yang muda, bagaimana gua yang tua. Servan. Iya, Bang. Kali ini gua nggak bisa lama nih. Iya, Bang. Sebab gua mau ke rumah si Usup kasihan. Gua mau ngerapin surat. Iya. Gua mau balik nama atas nama. Iya, Bang. Kalau begitu saya istirahat dulu, Bang, ya. Iya. Wok. Ini begini. Iya. Kalau bukannya gua yang turun tangan ini nggak. Nah, itu Bang. Baik, udah ayo sekarang kita ke situ. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur saya panjang, mungkin kita bisa bertemu lagi. Sohibul Hajat selamat, panjang selamat, penonton selamat, kami berhenti dengan hormat. Cerita asal kulon pulang kulon, asal wetan pulang ke wetan, asal kidul pulang kidul. Wallahumma biqila komitorik. Wassalamualaikum warahmatullahi.